Welcome all of you. Thank you so much for joining and ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਨਿਊਜ਼ ਡਰਬੀ ਦੇ ਦ ਮਾਰਨਿੰਗ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਆਧਾਰਿਤ ਰਹੇਗਾ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਵਾਂਗ। ਅੱਜ 4 ਮਈ ਹੈ, ਦਿਨ ਹੈ ਸੋਮਵਾਰ ਦਾ। ਸਟੂਡੀਓ ਦੀ ਘੜੀਆਂ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪੈਸੀਫਿਕ ਸਟੈਂਡਰਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵੇਰ ਦੇ 7:10 ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਈਸਟ ਕੋਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਸਵੇਰ ਦੇ 10:10। ਟੈਕਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 9:10 ਸਵੇਰ ਦੇ, ਔਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 7:40, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 7:10। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖਬਰਾਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸੀ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦੇ, ਅਸਾਮ ਦੇ, ਉਹ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਸਵੀਪ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਜਰ ਸਵੀਪ ਕਰ ਲਈ, ਕਲੀਨ ਸਵੀਪ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਉਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ ਉਹ ਚਾਰੋਂ ਖਾਨੇ ਚਿੱਤ ਹੋ ਗਏ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਬੜੇ ਸਟਰੋਂਗ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਣੇ ਰਹੇ, ਇਨਫੈਕਟ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ, ਉਹ ਵੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਔਰ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਉੱਥੇ, ਇੰਨੀਆਂ ਸੀਟਸ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਜੇ ਨਤੀਜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਨਤੀਜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਹੜੇ ਕਨਫਰਮ ਨਤੀਜੇ ਆ ਚੁੱਕੇ, ਇਨਫੈਕਟ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਿੱਤ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਜੇ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜਾ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਹੈੱਡਕੁਆਟਰ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵਕਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੈਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਿੱਧਾ ਆਪਾਂ ਉਸ ਭਾਸ਼ਣ ਵੱਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਆંકੜੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੀ ਇਸ ਵਕਤ ਬਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਜਿੱਤ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਨਿਤਿਨ ਨਵੀਨ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਵੇਂ ਉਹ ਬੈਠੇ ਅਮਿਤ शाह ਦੇ ਨਾਲ, और ये मिस्टर नरेंद्र मोदी। साथियों, आज से बंगाल के भविष्य की एक ऐसी यात्रा शुरू हो रही है जहां विकास, अटूट विश्वास और नई उम्मीदें कदम से कदम मिलाकर चलेगी। मैं आज हर बंगालवासी को भरोसा देता हूं, बंगाल के बेहतर भविष्य के लिए भाजपा दिन रात एक कर देगी। बंगाल में अब महिलाओं को सुरक्षा का माहौल मिलेगा, युवाओं को रोजगार मिलेगा, पलायन रुकेगा। पहली कैबिनेट में ही आयुष्मान भारत योजना को हरी झंडी दिखाई जाएगी और घुसपैठियों के खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। घुसपैठियों के खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई होगी, ये क्या है इन्होंने। साथियों, इस महाविजय की दहलीज पर खड़े होकर हम गुरुदेव टैगोर को भी याद कर रहे हैं। 25 बैशाख 9 मई का दिन
दूर नहीं है। हमारा संकल्प भी वही होना चाहिए जो उनका स्वप्न था। एक ऐसा परिवेश जहां मन भय मुक्त हो और सिर ऊंचा हो। और बीजेपी बंगाल में ऐसा भय मुक्त वातावरण बनाकर दिखाएगी। ये मोदी की गारंटी है। ਜਿੱਥੇ ਮਿਸਟਰ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਆਪਣੀ ਗਾਰੰਟੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਉੱਥੇ ਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੇਟੈਸਟ ਆਏ ਆ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੋਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ। ਇਸ ਵੇਲੇ 7:42 ਉੱਥੇ ਹੋਏ ਆ ਸ਼ਾਮ ਦੇ, ਔਰ ਅੱਜ 4 ਮਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਥੱਲੇ ਡੇਟ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਸਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਐਕਚੁਅਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ। ਇਹ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਨੇ 123 ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚੋਂ 80 ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਬੀਜੇਪੀ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਦੋਵਾਂ ਤੇ ਲੀਡਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਜੇ ਵੀ ਕਈਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਚੱਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਐਕਚੁਅਲ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਕੋਈ ਹੁਣ ਲੀਡਿੰਗ ਨਹੀਂ। 63 ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ, CPI ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ 26, IUML 22, ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੁਡੂਚੇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ AINRC 10, DMK 5, BJP 3, ਔਰ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ TVK 64 ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਔਰ 42 ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਆਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਨਫੈਕਟ ਜੇਤੂ ਕਰਾਰ ਵੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਜੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ, ਵਿਜੇ ਜਿਹੜੇ ਐਕਟਰ ਨੇ ਥਲਾਪਤੀ ਵਿਜੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਨਵੀਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਬ੍ਰੈਂਡ ਨਿਊ ਪਾਰਟੀ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਬਣੀ ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿੱਤ ਗਈ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਮਾਰਜਨ। DMK, ਸਟਾਲਿਨ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਭ ਇਹ 'ਚ ਬਹਿ ਗਏ। ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ BJP ਜਿਹੜੀ ਹੈ 102 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, 104 ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗੇ ਹੈ। ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ 206 ਸੀਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ BJP ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਦਿਖਦੀਆਂ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਅੰਨਾ ਤ੍ਰਿਣਮੂਲ ਕਾਂਗਰਸ ਸੀ ਉਹ 44 ਜਿੱਤੀ ਹੈ, 37 ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਕੇਵਲ 2 ਸੀਟਾਂ, ਕੇਵਲ 2। CPIM ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਪੜਾ ਸਾਫ, 0 ਸੀਟ, 0। ਸੋ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂਡੇਟ ਹੈ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖੋਗੇ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਏ ਆ ਉੱਥੇ ਦੇ ਵੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅਜੀਬੋ-ਗਰੀਬ ਆਏ। ਲੇਕਿਨ ਜਨਰਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਗੋਇੰਗ ਬੈਕ ਟੂ ਨਿਊ ਦਿੱਲੀ, ਜਿੱਥੇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਭਾਸ਼ਣ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਫਿਰ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਿ ਕੀ US ਦੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗੀ ਬੇੜਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਨਰਿੰਦਰ मोदी ਦੀ लाइव स्पीच सुन लीजिए। कि आज से बंगाल की चुनावी जो आदतें फैली हुई है उसमें बदलाव आना चाहिए। आज जब भाजपा जीती है, तो बदला नहीं, बदलाव की बात होनी चाहिए। भय नहीं, भविष्य की बात होनी चाहिए। मेरी सभी राजनीतिक दलों के कार्यकर्ताओं से अपील है, आइए हिंसा के इस अंतहीन चक्र को हमेशा के लिए खत्म करें। किसने किसे वोट दिया, किसे नहीं दिया, उससे ऊपर उठकर बंगाल की सेवा के लिए काम करें। साथियों, इन राज्यों में चुनाव और उसके नतीजों की राजनीतिक एक्सपर्ट अपने अपने तरीके से समीक्षा कर रहे हैं, लेकिन इन नतीजों की एक और बहुत अहम बात है इनकी टाइमिंग।
आप देख रहे हैं कि जब इन राज्यों में जनता वोट डाल रही थी तो इसी दौरान विश्व में क्या कुछ नहीं चल रहा था। जगह जगह युद्ध के सायरन बज रहे थे, अस्थिरता और अराजकता का माहौल रहा, वैश्विक अर्थव्यवस्थाएं संकट में दिखी और उस दौरान भारत का जन जन स्थिरता के लिए वोट दे रहा था। साथियों, आज पश्चिमी एशिया में चल रहे संकट का पूरे विश्व पर बुरा असर पड़ा है, लेकिन भारत पूरे सामर्थ्य से इस संकट का सामना कर रहा है। इस चुनाव परिणाम ने भी दिखाया है कि भारत इस चुनौती में भी एकजुट है, एक मत है, एक लक्ष्य से संकल्पित है और वो लक्ष्य है विकसित भारत। विकसित भारत का लक्ष्य लेकर के हम निकले हैं। साथियों, विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि में पूर्वोदय का बहुत बड़ा महत्व है। जब भारत समृद्ध था, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक सामर्थ्य के चरम पर था, तो उसके 3 मजबूत स्तंभ थे। ये स्तंभ थे अंग, अंग यानी आज का बिहार, बंग यानी आज का बंगाल और कलिंग यानी आज का उड़ीसा। कलिंग उस समय हिंद महासागर के समुद्री व्यापार का एक छत्र सम्राट था। कलिंग के बंदरगाह पूरे एशिया तक भारत के उत्पादों को पहुंचाते थे। वही अंग सूत, रेशम और अन्य व्यापार के साथ साथ नालंदा और विक्रमशिला जैसे एजुकेशन सेंटर्स का भी हब था। और बंग वो सांस्कृतिक धरती थी जहां से भारत की आत्मा की आवाज उठती थी। साथियों, गुलामी के कालखंड में जैसे जैसे समृद्ध भारत के मजबूत पिलर कमजोर होते गए, भारत का सामर्थ्य भी क्षीण होता गया। इसलिए विकसित भारत के निर्माण के लिए इन तीनों स्तंभों का फिर से मजबूत होना बहुत आवश्यक है। और मुझे बहुत गर्व है कि अंग, बंग और कलिंग ने इस महाअभियान के लिए बीजेपी को चुन लिया है, एनडीए पर भरोसा किया है। साथियों, विकसित भारत के निर्माण का एक और महत्वपूर्ण पिलर भारत की नारी शक्ति है। नारी शक्ति अब विकसित भारत के निर्माण में तेजी से आगे बढ़ रही है, लेकिन नारी शक्ति की इस रफ्तार को कांग्रेस और उसके सहयोगियों ने कुछ दिन पहले रोकने का काम किया है। इन नारी विरोधी दलों ने संसद में नारी शक्ति वंदन संशोधन को पास नहीं होने दिया और इसलिए मैंने कुछ दिन पहले कहा भी था
कि महिलाओं के आरक्षण का विरोध करने वाले ऐसे दलों को महिलाओं का आक्रोश झेलना पड़ेगा। आज कांग्रेस, टीएमसी और डीएमके को बहनों बेटियों ने सजा दी है। केरलम में लेफ्ट के 10 सालों के कुशासन का फायदा कांग्रेस को जरूर मिला है, लेकिन मुझे विश्वास है केरलम की बहनें भी अगले चुनावों में कांग्रेस को जरूर सबक सिखाएगी। साथियों, जिस समाजवादी पार्टी ने संसद में महिला आरक्षण को रोका है, उसे भी यूपी की महिलाओं का आक्रोश सहना पड़ेगा। महिला विरोधी समाजवादी पार्टी कुछ भी करके अपने पाप को कभी धुल नहीं पाएगी। थैंक यू सो मच मिस्टर जाहिदुल इस्लाम जी, सपोर्ट पे जी, मिस्टर हम सुरेंद्र शर्मा जी और अमन भारत सिंह की जी, थैंक यू सो राजनीति मच। में एक और बड़ा बदलाव देख रहे हैं। आज पूरे देश में एक भी राज्य ऐसा नहीं है जहां कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार हो। ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਤੇ ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ये It's a big सिर्फ सियासत का बदलाव नहीं है, ये सोच का बदलाव है। ये बताता है कि विकसित होता हुआ भारत किस दिशा में आगे बढ़ना चाहता है। आज का भारत अवसर चाहता है, विकास चाहता है, विश्वास चाहता है। आज का भारत प्रगति चाहता है, स्थिरता चाहता है। और आज का भारत ऐसी राजनीति चाहता है जो देश को आगे बढ़ाए। लेकिन साथियों, दुर्भाग्य से आज की कांग्रेस बिल्कुल विपरीत दिशा में चल पड़ी है। ऐसे समय में जब पूरा देश कम्युनिज्म से किनारा कर चुका है, कांग्रेस उसी विचारधारा को अपनाने में लगी है जिसे देश ने ठुकरा दिया है। जो माओवाद जंगलों में समाप्त हो रहा है, वो अब कांग्रेस में अपनी जड़ें मजबूत कर चुका है। और इसलिए कांग्रेस अर्बन नक्सलियों का गिरोह बनती जा रही है। कांग्रेस को एक बात नहीं भूलनी चाहिए, जिस विचार को जनता ने ठुकराया, उसे जो अपनाएगा जनता उसे भी ठुकराएगी। साथियों, आज देश का हर राज्य भी एक दूसरे से लड़कर नहीं, एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ना चाहता है। इन चुनावों ने इस संदेश को भी बहुत स्पष्ट किया है। बंगाल, तमिलनाडु और केरल में जिन 3 सरकारों को जनता ने सत्ता से बाहर किया, उनकी एक समान पहचान थी, विभाजन की राजनीति। यही उनकी पहचान थी। उनकी राजनीति जोड़ने की नहीं, तोड़ने की थी। कभी भाषा के नाम पर विवाद खड़ा किया गया,
कभी खाने पीने की आदतों को लेकर समाज को बांटने की कोशिश हुई और कभी अपने ही देश के लोगों को बाहरी तक कहा गया। लेकिन भारत की जनता ने इस राजनीति को साफ जवाब दिया है। देश ने बता दिया है कि उसे विवाद नहीं, विकास चाहिए, विभाजन नहीं, विश्वास चाहिए। साथियों, आजादी के बाद कांग्रेस ने देश के करीब करीब हर राज्य में सरकारें बनाई। ये आजादी के आंदोलन का जो इमोशन था, उसका उनको लाभ मिला था, उसमें से उपजा हुआ जनादेश था। लेकिन जैसे जैसे आजादी के आंदोलन का इमोशन से आगे निकल करके देश धरातल के काम पर लौटा, वैसे वैसे कांग्रेस जनता का भरोसा खोती चली गई। बीते दशकों में देश ने युवाओं की अनेक पीढ़ियां जोड़ी है, लेकिन कांग्रेस घटती ही चली गई है। कांग्रेस देश की संस्कृति को नहीं समझ पाई, देश की संवेदनाओं को समझ नहीं पाई। कांग्रेस एस्पिरेशंस की राजनीति जानती ही नहीं है। साथियों, बीजेपी के लिए भारत और भारतीयता के भाव से बड़ा और कुछ भी नहीं है। हमारे लिए भारत सब कुछ है, भारतीयता सब कुछ है। और बीजेपी सिर्फ नेशनल पार्टी है, इतना ही नहीं है, ये रीजनल एस्पिरेशन से नेशनल एम्बिशंस को पूरा करने वाली पार्टी है। इसलिए बीजेपी अपने विचार, विजन और विकास के विश्वास पर खरा उतरकर देश की पसंद बन रही है, जनता जनार्दन के आशीर्वाद प्राप्त कर रही है। भाजपा परिवार की नहीं, जमीन से जुड़ी राजनीति करती है। लगता है कि ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਰੁਖ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਕਈ ਲੀਡਰਸ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰੁਖ ਕਰਨਾ। ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਾਡਾ ਧਿਆਨ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਹੀ ਰਸਤੇ ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਏ। ਕੁਝ ਲੀਡਰਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆਏ, ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਚੱਲ ਕੇ ਕੁਝ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਵ ਆ ਰਿਹਾ, ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਾ। बीजेपी है। साथियों, लोकतंत्र में जनता की आकांक्षा सर्वोपरि है। तमिलनाडु की जनता ने एक नया प्रयोग किया है। मैं यूडीएफ को भी बधाई देता हूं। मैं तमिलनाडु और केरलम की जनता को विश्वास दिलाता हूं कि भारत सरकार इन राज्यों के विकास के लिए भी कंधे से कंधा मिलाकर चलेगी। साथियों, हम बंगाल, असम और पुडुचेरी की जनता की हर उम्मीद, हर अपेक्षा को अपनी सेवा से पूरा करेंगे। इसी विश्वास के साथ बंगाल, असम और पुडुचेरी में एक बार फिर से बीजेपी एनडीए को विजयी बनाने के लिए, लोकतंत्र को विजयी बनाने के लिए मैं सभी नागरिकों का, सभी मतदाताओं का और सभी देशवासियों का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं और सर झुका करके
उनका रण स्वीकार करता हूं। मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। वंदे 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 वंदे। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧਾ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਬੈਕ ਟੂ ਪਵੇਲੀਅਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ। ਔਰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਹੈ ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ US ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਜਹਾਜ਼ ਆ ਦੇਖੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ US ਫ੍ਰਿਗੇਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਈਰਾਨ ਨੇ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ, 2 ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਉਹਦੇ ਹਿੱਟ ਹੋਈਆਂ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਲੋਕਲ ਨਿਊਜ਼ ਸੋਰਸ in the south report the impact of 2 missiles on a US Navy frigate. This frigate, which today violated security protocols for transit and navigation near Jask with the intent to pass through the Strait of Hormuz, came under missile attack after ignoring warning from the Islamic Republic of Iran's Navy. According to these sources, the American frigate has been prevented from continuing its course due to these strikes and has been forced to retreat and flee the area. ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਆ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸ਼ਿਪ ਜਿਹਾ ਸੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਨੇਵੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਨੇਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਸੀ ਜੰਗੀ ਬੇੜਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵਾਇਲੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਈਰਾਨ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਉਹਦੀ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦਾ ਹੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ 2 ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ। US ਨੇਵੀ ਫ੍ਰਿਗੇਟ ਇਹਦੇ ਤੇ 2 ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ US ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇਨਫੈਕਟ ਆ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਵੱਲੋਂ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਮੇਜ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਮੁਲਕ ਦੀ। ਜੇ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਮੁਲਕ ਔਰ ਜੋ ਮੁਲਕ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨਾ ਹਮਲਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੰਗੀ ਜਹਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਸਮੁੰਦਰੀ ਬੇੜਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਅ ਬਿਗ ਸ਼ੇਮ। ਔਰ ਇਹ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ ਆਈ ਕਾਂਟ ਸੇ ਕਿ ਵੈਦਰ ਉੱਥੇ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਲ ਨਿਊਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੈਟਸ ਦ ਲੋਕਲ ਨਿਊਜ਼ ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਈਰਾਨ ਦੀ ਲੋਕਲ ਸੋਰਸਿਸ ਤੋਂ ਖਬਰਾਂ ਚੱਕ ਕੇ। ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਐਂਡ ਆ ਜਿਹੜੇ US ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ ਮਿਸਟਰ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਈਰਾਨ ਦੇ ਲੀਡਰ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਡੈਡ, ਈਰਾਨ ਦੇ ਨੇਵੀ ਡਿਸਟਰੋਇਡ, ਈਰਾਨ ਦਾ 에ਅਰ ਫੋਰਸ ਡਿਸਟਰੋਇਡ, ਈਰਾਨ ਦਾ 에ਅਰ ਡਿਫੈਂਸ ਸਿਸਟਮ ਡਿਸਟਰੋਇਡ। ਥੱਲੇ 3 ਕ੍ਰਾਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਪਰ ਕਿਹਾ USA, ਆਪਣੀ ਫੋਟੋ ਲਾ ਕੇ, ਤੇ ਨਾਲ ਨੇਵੀ 100% ਆਪਰੇਸ਼ਨਲ, 에ਅਰ ਫੋਰਸ 100% ਆਪਰੇਸ਼ਨਲ, ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਡਿਫੈਂਸ 100% ਆਪਰੇਸ਼ਨਲ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਸੰਕੇਤ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਖਬਰ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 2 ਜਿਹੜੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਨੇ ਉਹ ਈਰਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਅ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਭਾਈ ਜੇ ਵਾਕਈ ਈਰਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ ਤਾਂ ਕੀ US ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰ ਵਾਂਗੂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ? US ਨੇ ਡਿਨਾਈ ਕਰਤਾ। US ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਉਧਰੋਂ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਐਸੇ ਸ਼ਿਪਸ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਗਈ ਸੀ ਮਿਸਟਰ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਲਾਣਾ ਇੱਥੇ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੀ ਈਰਾਨ ਔਰ US ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਧੜਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸ਼ਿਪ ਇੱਥੋਂ ਕਢਾਏ ਜਾਣ। ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿਵਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਫਰੀਡਮ ਜਿਹੜੀ ਦਵਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਵਾਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂਗੇ। ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਰੀਆ ਦਾ, ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਦਾ ਕੋਈ ਵੈਸਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਅਨ ਵੈਸਲ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ,
ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਸ਼ਿਪ ਹੈ ADNOC, ਐਡਨੌਕ ਟੈਂਕਰ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ADNOC I'll see ਕਿ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਉਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਲਾਈਵ ਦੇਖਦੇ ਆ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਤੋਂ, ਵਿਲ ਗੋ ਦੇਅਰ। ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਤੋਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਦਿਖਦਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਐਡਨੌਕ, ਲੈਟਸ ਸੀ ਆ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼। ਲੈਟ ਮੀ ਰੀਫਰੈਸ਼ ਦਿਸ ਔਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਆ ਇੱਥੇ ਜੇ ADNOC ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਦਾ। ADNOC, I think that's the name for एक generic ਜਿਹਾ ਉਹ ਹੈ ਕੋਡ ਸ਼ਿਪਸ ਵਾਸਤੇ। ਲੈਟ ਮੀ ਚੈੱਕ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਐਕਚੁਅਲ ਨਾਮ ਕਿਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਜੇਕਰ ਨਾਮ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉਹ ਖੜਾ ਇਸ ਵਕਤ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ HMM ਨਾਮੂ ਨਾਮ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, HMM ਨਾਮੂ। ਲੈਟਸ ਚੈੱਕ। HMM ਨਾਮੂ। ਸੋ ਹਾਂ ਇਹ ਹੈ ਨਾਮੂ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ। HMM ਨਾਮੂ। ਇੱਥੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਅੱਧ ਰਸਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀ। ਸੋ ਇਹਦੀ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਦ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈਵ ਫॉर ਨਾਓ। ਕਿਆ ਦੁਬਈ ਦੀ ਪੋਰਟ ਹੈ ਰਸਲ ਖੇਮ ਜਿਹੜੀ UAE ਦੀਆਂ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ। ਹਾਂ ਆ ਦੁਬਈ ਦੀ ਆਹ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਆ ਸ਼ਾਰਜਾ ਦੀ ਹੈ, ਆ ਰਸਲ ਖੇਮ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਜਿਹੜੇ ਲਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖ ਰਹੇ ਨਾ, ਲਾਲ ਇਹ ਹੈਗੇ ਤੇਲ ਦੇ ਟੈਂਕਰ। ਜਿਹੜੇ ਹਰੇ ਆ ਇਹ ਹੈਗੇ ਕਾਰਗੋ ਵਾਲੇ। ਜਿਹੜੇ ਹਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖ ਰਹੇ ਆ ਸਾਰੇ ਕਾਰਗੋ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲਾਲ ਹੈ ਉਹ ਤੇਲ ਦੇ ਟੈਂਕਰ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੇਟੈਸਟ ਸਥਿਤੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਲਿੰਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਆਹ ਵਾਲਾ, ਇੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਸ਼ਿਪ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜੋ ਜਾਣਕਾਰੀ ਫਿਲਹਾਲ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ US ਸੈਂਟਕੌਮ ਨੇ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਉੱਦਾਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਦਿਖਾਉਣਾ। US ਸੈਂਟਕੌਮ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਟਰਲ ਕਮਾਂਡ ਹੈ। US ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟ ਕਮਾਂਡ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਹੁਣ ਤੋਂ 3 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, I'll show you that। ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਟੋ ਪਾਈ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ Iranian state media claims that Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps यानी कि IRGC hit a US warship with 2 missiles। ਕਹਿੰਦੇ truth ਕੀ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ? No US Navy ships have been struck। US forces are supporting Project Freedom and enforcing the naval blockade on Iranian ports।
ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹਟਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਫਰੀडम ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਤਹਿਤ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਪ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੰਘਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਤਰ ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਟੈਂਕਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਕਤਰ ਦੀ ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਕਿ ਉਹ ਕਤਰ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਿਪ ਹੈ? ਆਈ ਵਿਲ ਸੀ। ਕਤਰ ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਵੀ ਕੁਝ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਲਾਈਵ ਜਿਹੜੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਦਿਸ ਵਨ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਗੀ MV ਬਰਕਾ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕਰੂਡ ਆਇਲ ਟੈਂਕਰ ਹੈ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਇਲ ਕੰਪਨੀ ਦਾ। ਇਹ ਤੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ 2 ਡਰੋਨ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ। ਆਈਲ ਸ਼ੋ ਯੂ ਵਿਚ ਵਨ, ਨਾਟ ਦਿਸ ਵਨ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਤੇ ਤਾਂ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ this one. ਇਹਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ, ਇਹ ਤੇ 2 ਡਰੋਨਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ। ਇਸ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਆਇਲ ਕਰੂਡ ਆਇਲ ਟੈਂਕਰ ਹੈ, ਆ ਨੀਚੇ ਲਿਖਿਆ ਕਰੂਡ ਆਇਲ ਟੈਂਕਰ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਦ ਵਨ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ। ਦਿਸ ਵਨ ਜਿਹਦੇ ਤੇ 2 ਮਿਜ਼ਾਈਲ, 2 ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਡਰੋਨਸ, ਉਹ ਈਰਾਨ ਨੇ ਮਾਰੇ। ਸੋ ਇਹ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਆ। ਇਹ ਸਥਿਤੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉੱਥੇ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਧਰੋਂ ਈਰਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ IRGC ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਲੰਘਣ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਣ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਇਰਾਨੀਅਨ ਸਰਕਾਰੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ। US ਦੀ ਨੇਵੀ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ 2 ਅਮਰੀਕਨ ਝੰਡੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਚੈਂਟ ਵੈਸਲਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਤੋਂ ਲੰਘਾਤਾ। ਤੇ IRGC ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਵੀ
ਸਾਡੇ ਕੰਟਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਸਾਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੰਘਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਝੂਠ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਆ IRGC ਨੇ, ਤਸਨੀਮ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਆਈ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂ, ਜੋ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਘੱਟ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। US ਵੱਲੋਂ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਿਲਟਰੀ ਤੇ ਕਾਰਗੋ ਸ਼ਿਪਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ ਕਰ ਰਹੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਤੋਂ, ਜਦ ਕਿ ਲਾਈਵ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਾਂਟ ਸੀ ਐਨੀਥਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੋਂ ਮੂਵ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੋਵੇ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸਿਓਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਜੇ ਕੋਈ ਮੂਵਮੈਂਟ ਐਸੀ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਮੀਡੀਆ ਅਦਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਇਹੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਖੈਰ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਧਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਅਪਡੇਟ ਆਏਗੀ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ, ਜੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਜਾਂ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੀ ਇਸ ਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ। ਲੇਕਿਨ ਅਜੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਵੱਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਜਾਂ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਣੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਆਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ US ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੀ ਚੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਯਾਤਰਾ ਹੋਣੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਅਗਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰੂੰਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਹੈ। ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਬਰ ਦਾ ਗੈਪ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਬਿਲਕੁਲ ਬ੍ਰੈਂਡ ਨਿਊ, ਜਿਹਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਬਰ ਦੇ ਗੈਪ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੇਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਗੈਪ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਮਾਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 33,000 ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰਸ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ PR ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਆਈ ਹੈ। ਆਈਲ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਸਕਾਂ ਜੇਕਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇੰਡਸਟਰੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੈਲਨੀ ਜੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਵਿਲ ਗੋ ਟੂ ਦੈਟ। ਔਰ ਇੱਕ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਵੀਕ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। US ਟੈਰਿਫਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ
ਫੈਡਰਲ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਦੋ, ਇੱਕ ਮੈਲਨੀ ਜੋਲੀ, ਇੱਕ ਏਵਨ ਸੋਲੋਮਨ, ਜਿਹੜੇ ਆਰਟੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਕੀ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦੱਸੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦੇਣਾ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਆਪਣੀ ਅੱਖ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਜੇ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ, ਜਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਕੋਈ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, VARS ਵਾਰਸ, ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੋਨੇ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਈਵਨ ਸੋਲੋਮਨ ਔਰ ਮੈਲਨੀ ਜੋਲੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। Warmly welcoming the Honorable Melanie Joly. $1.5 billion ਦੇ ਲੋਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਿਜ਼ਨਸ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੀਲ, ਕਾਪਰ, ਅਲੂਮੀਨੀਅਮ, ਇਹਨਾਂ ਫਰਮਸ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤੇ ਗਏ। Alors bonjour tout le monde, merci Giovanna, merci pour la gentille introduction, merci aussi à Nathalie de nous inviter ici. Merci à Steve que j'ai rencontré un petit peu plus tôt, aussi à Leonardo. Thank you so much. Thank you all folks for being here and hosting us today. It's really, really appreciated. Puis moi, ça me fait plaisir d'être au cœur de la francophonie ontarienne également ici, dans l'Est ontarien. So we all know that we're going through a moment of profound economic change. And around the world, governments are moving fast to protect their workers, protect their strategic industries, and at the same time, safeguard their supply chains. And so we know that trade patterns are shifting, and uncertainty is no longer an exception. It's just the reality. Talk to Nathalie and her team. And so we know that workers and business owners across the country, particularly in the steel, aluminum, and copper sectors, know very much this reality. Now, we also know that most recently, the US announced changes how they would apply tariffs on products containing steel, aluminum, and copper. And this decision has impacts in Hamilton, in Sault Ste. Marie, and right here, of course, in Eastern Ontario. Et on l'a ressenti, l'impact des nouvelles interprétations des tarifs sur l'acier, l'aluminium et le cuivre, que ce soit en Beauce, que ce soit au Saguenay ou que ce soit à Valcourt. Et j'ai eu l'occasion d'avoir plusieurs discussions avec des PDG, également avec des syndicats. And so we know that we can't control the White House. We can't control what's going on south of the border, but we can control what we're doing here at home. And so, in a moment like this, we just don't stand still. We act. We must defend our workers and support them and support our businesses. And that's why there's so many people here gathered around to support our workers here at Bohac, but also across the country. The steel, aluminum, and copper sectors are key. They're key, obviously, to our economy, key to our manufacturing sector, but also key to our sovereignty. Should Canada be one day in conflict, we need to be having these capabilities, particularly on the steel and aluminum side. And of course, for everything linked to our electric system and AI, and Evan would know about that, copper is extremely important as well. And so today, we're announcing two measures. I'll present the first one, and my colleague Evan Solomon will be presenting the second one. And I'm proud to announce $1 billion through the BDC to support the steel, aluminum, and copper sectors. BDC है कि Business Development Corporation. Thank you to all for all the work. I know that many people here around me have been advocating for this, from Lisa in Hamilton, also I know Terry Sheehan, Sault Ste. Marie, Dominic, also obviously in Guelph, everyone around this table, thank you. Marilyn also in Sarnia. Here's how we will be organizing our support. So the BDC will be offering favorable terms for 3-year loans. The loans will be between $2 million up to $50 million. The first year will be 0 interest rate, and afterwards, year second and third will be very low rates. There will be no repayment for the entire 3 years, only actually interest to be paid on these loans.
and at the end of the 3-year, that's when repayment will be asked. Donc, j'ai le plaisir d'annoncer aujourd'hui $1 milliard via la BDC pour soutenir notre secteur de l'aluminium, de l'acier et du cuivre. Et la façon dont nous allons organiser l'aide, essentiellement, ce sont des prêts avec des conditions très favorables, avec 0% d'intérêt pour la première année. Et l'année 2 et l'année 3, à ce moment-là, ce sera des intérêts à très faible taux. Les prêts vont être entre 2 millions jusqu'à 50 millions de dollars. Et le repaiement, en fait, le remboursement du prêt, tout au cours du 3 ans, va être seulement sur les intérêts. Et à la fin du 3 ans, à ce moment-là, ça sera pour le capital. So let me be clear, this is not the only response to current pressures. It's part of a broader industrial strategy we have. Because short term, our goal is to provide liquidities to companies in order for them to keep their workers. Medium term, what we're trying to do is really to help businesses adapt, pivot. So ਇਹਦੇ ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ $1.5 billion ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੱਖਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਟੈਰਿਫ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪੈ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਹ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਂਝੀ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਵਕਤ ਆ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਵਾਲੀ, ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਚਾਹਤਾ ਮਾਰਾਂਗੇ। ਬਟ ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਲਿਬਰਲ ਐਮਪੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜਾ ਸੈਲੂਲਰ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਝਾਤ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਪੱਕੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਰ ਲਈਏ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪੱਕੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਹੁਣ ਲੋਟਰੀ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪੱਕੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਖੁੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ TR ਤੋਂ PR ਬਣਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਖੁੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਲੋਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਖੁੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ IRCC ਹੈ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਰਿਫਿਊਜੀ ਐਂਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਕੈਨੇਡਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਔਰ ਇਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੈਪਸ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਭਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਉਹ 33,000 ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। 33,000 ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਇਸ ਵੇਲੇ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਫਟਾਫਟ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਭਰਨਾ ਤਾਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਲੋਟਰੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਵੀ ਲੱਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਫਸਟ ਕਮ ਫਸਟ ਸਰਵ ਵਾਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਲਾਈਨ 'ਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਔਰ 33,000 ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ 'ਚ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਮਿਲਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ, ਸਮਾਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚੋਂ, ਪੇਂਡੂ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚੋਂ, ਔਰ ਇਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ, ਲੀਨਾ ਮੈਟਲਿਸ ਡਿਆਬ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈ, ਨਿਊਜ਼ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਰੀ ਹੋਈ। ਅੱਜ ਮਈ 4 ਹੈ ਔਰ 4 ਮਈ ਦੀ ਹੀ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ 33,000 ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਨੂੰ, ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ, ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ PR ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹਦੀਆਂ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਨੇ ਕਿ ਕੌਣ ਪੱਕਾ ਹੋਏਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਛੋਟੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਮਾਲ ਜਾਂ ਰੂਰਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਂਡੂ ਆਪਾਂ ਇਲਾਕੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ PNP, ਐਟਲਾਂਟਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੇਅਰ ਗਿਵਰ ਵਰਗੇ ਪਾਇਲਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਰਾਹੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋਟਰੀ ਨਿਕਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਗ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਜਿਹਾ ਜਾਪਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਇਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ, ਇਕੋਨਮੀ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰ ਰਹੇ ਆਲਰੇਡੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। 2026 ਤੇ 2027 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ PR ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਐਟਲੀਸਟ 33,000 ਦਾ ਤਾਂ ਫॉर श्योर ਹੈ ਕਿ ਆ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਇਹ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਇਹ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਫਿਲਿੰਗ ਲੇਬਰ ਗੈਪਸ ਇਨ ਸਮਾਲਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼, ਕਿ ਉਹ ਗੈਪ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ 33,000 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਨਰੇਬਲ ਲੀਨਾ ਮੈਟਲੈਕ ਡਿਆਬ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਖਬਰ ਆਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ IRCC, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਰਿਫਿਊਜੀ ਐਂਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਕੈਨੇਡਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਨ ਟਾਈਮ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾਜ਼ ਵਰਕਰ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦਾ ਵਨ ਟਾਈਮ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾਜ਼ ਵਰਕਰ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬਜਟ 2025 'ਚ ਅਨਾਉਂਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸੈਲਰੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪੁੱਟ ਇਟ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕੋ ਕਿ ਇਹ 'ਚ ਐਕਸੈਲਰੇਟ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਪ ਟੂ 33,000 ਵਰਕਰ, ਯਾਨੀ ਕਿ 33,000 ਜਿਹੜੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਨੇ
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ 2026 ਐਂਡ 2027 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। 2026 2027 ਦੇ ਵਿੱਚ 33,000 ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਡ ਸਟਰੋਂਗ ਰੂਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ ਆਲਰੇਡੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ। ਔਰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ, ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਆ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ। ਫਟਾਫਟ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੈੱਕ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆਈ ਵਿਲ ਓਪਨ ਦਿਸ ਵੈਬਸਾਈਟ ਫॉर ਯੂ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕੱਚੇ ਤੋਂ ਪੱਕੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ IRCC ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਰਿਫਿਊਜੀ ਐਂਡ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਕੈਨੇਡਾ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਕਹਿੰਦੇ ਐਕਸੈਲਰੇਟਿੰਗ eligible applications for existing inventories of work permit holders, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋ work permit holder ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ already apply ਕੀਤਾ, who have applied for permanent residency. These eligible workers are already supporting their smaller and rural communities. ਦੋ ਹੀ communities ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਛੋਟੇ ਔਰ ਪੇਂਡੂ communities, ਜਿੱਥੇ ਲੇਬਰ ਤੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਨੀਡਸ ਹੈਗੀਆਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ PNP ਯਾਨੀ ਕਿ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪਾਇਲਟਸ ਔਰ ਕੇਅਰ ਗਿਵਰ ਪਾਇਲਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਜਾਂ ਐਗਰੀ ਫੂਡ ਪਾਇਲਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਔਰ 2 ਸਾਲ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਉਹ ਰੂਰਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਜਾਂ ਪੇਂਡੂ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਅ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ 33,000 ਲੋਕ ਪੱਕੇ ਹੋਣੇ ਆ। ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਦ ਵੈਬਸਾਈਟ। ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਓਪਨ ਦਿਸ ਵੈਬਸਾਈਟ। ਆ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ IRCC ਦੇ ਪੇਜ ਤੋਂ ਹੁਣੇ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ 33,000 ਵਰਕਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸੇ ਸਾਲ ਜਾਂ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪ ਟੂ 33,000। ਹੁਣ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਟੀਚਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਵੀਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਐਲੀਨੋਰ ਓਲਸਵੈਸਕੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਐਂਥਨੀ ਹਾਊਸ ਫਾਦਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਜਿਊ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਇਨਫੈਕਟ, ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੀ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਲਰੇਡੀ ਖਬਰਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਐਂਡ Mohit Khanna ji, thank you so much. Can they keep it up, Samir? Your news reports are relevant and not agenda-based propaganda. Keep going. Thank you so much, Mr. Mohit. Mohit Khanna ji is very senior journalist and one of the leading newspaper in India. The leading newspaper, the Tribune, and he is one of the senior ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਅ ਲੋਟ। ਖੈਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈਲਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ, ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਐਲੀਨੋਰ ਓਲਸਵੈਸਕੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਵੀਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਮੌਸਮ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੈਲੰਜਸ ਆਏ। ਦੇਖ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਟਰੋ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਭਾਈ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਕਿੱਲਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਦੀ। ਐਂਡ ਬਿਲੀਵ ਮੀ ਕਿ ਵੈਨਕੂਵਰ ਨੂੰ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਰੇਨਕੂਵਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬਾਰਿਸ਼ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਪੀਣ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੋਕਾ, ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਟ ਸੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅੱਗਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਜੰਗਲੀ ਅੱਗਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਹੜ੍ਹ ਆਉਣ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਕੱਠੀ ਇਸੇ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਔਰ ਇਨਫੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਵੈਸਟ ਕੋਸਟ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਈਸਮਿਕ ਜ਼ੋਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੈ, ਸੋ ਭੂਚਾਲਾਂ ਦੇ ਖਤਰੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਮੈਂ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈਲਥ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਵਿਚ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸ਼ੇਅਰ ਵਿਦ ਯੂ। ਸਿੱਧਾ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੈਲਥ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਔਰ ਜੇ ਕੋਈ ਉੱਧਰੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਾਂਝ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ।
by acknowledging that we're gathered here today on the traditional unceded and unsurrendered territory of the Algonquin and Anishinaabe people. It's a pleasure to be here this morning with you in our nation's capital to officially launch this year's Emergency Preparedness Week. I'm joined by my Parliamentary Secretary, Anthony Housefather, and by partners from across our humanitarian workforce program, Conrad Sauvé from the Canadian Red Cross, Eric Roll of St. John Ambulance, Misha Kaplan from Team Rubicon, Rick Zielinski from the Salvation Army, and a representative from Search and Rescue Volunteer Association of Canada, or SARVAC. To each of you, thank you so much. Your organizations show up when Canadians need it the most. And it goes without saying, the world has changed, and natural disasters and other emergency situations are more frequent, more severe. GoDaddy has everything you need. Choose from a range of code-free tools and create a complete online presence without any tech skills. It's no wonder we're trusted by 20 million customers. Start your online business today with GoDaddy. On the way to managing your energy and earning rewards? There are many paths you can take. This way, you can earn exclusive perks. Or over here, save money on your bill. When it comes to managing your energy use, the choice is up to you. Important week, Emergency Preparedness Week 2026. This year's theme is Be Prepared, Know Your Risks. And it's really a simple call to action, but its importance cannot be overstated. Because preparation saves lives. It can protect your families, your homes, and it helps impacted communities recover more quickly. So today's announcement is an important step in strengthening our collective preparedness. And I'm proud to announce a $108 million investment to renew the humanitarian workforce program. And that supports the critical work of the partner organizations that are here on stage with me today. So this program ensures that Canada has a trained civilian workforce ready to support provinces and territories and Indigenous communities when emergencies stretch local capacity. The organizations here today are the backbone of that effort. They deliver everything from medical care to logistics and on-the-ground support when it matters most. I cannot emphasize how much of a difference that makes. And in the past month alone, we've really seen the impact of that firsthand with Team Rubicon and the Canadian Red Cross. They were deployed, of course, to Peguis First Nation in Manitoba to support flood mitigation efforts such as sandbagging. I also want to recognize Canada's search and rescue volunteers across the country. More than 9,000 volunteers stand ready to respond, often in the middle of the night, in difficult conditions, to help people in distress. That's why I'm also announcing $1.93 million in funding for SARVAC through the Search and Rescue New Initiatives Fund, so that search and rescue volunteers have the tools and the training that they need to do their work safely and effectively. As we face spring flooding and wildfire season, our readiness matters more than ever. Last year was one of the most active wildfire seasons on record, and wildfire risk remains high in many parts of the country for this season. So taken together, these investments are about making sure that communities have the support they need before, after, and during emergencies. Keeping people safe is a fundamental and basic responsibility of all levels of government. So let me conclude by saying this: Emergency Preparedness Week is a reminder that this work does not belong to governments alone. It's a shared responsibility across all orders of government, Indigenous partners,
first responders, and every single Canadian. And each of us has a role to play. So this week, I encourage Canadians to take 3 simple steps. Know the risks in your own community, make a plan with your family, and build an emergency kit that can last at least 72 hours. So these are small steps, but they do make a real difference. They make a difference when it counts. By preparing today, we can reduce risks tomorrow and build a stronger, more resilient Canada. Thank you so much. Merci beaucoup. And I'll turn things over now to Parliamentary Secretary Housefather. Anthony Housefather de Bolonjari. Thank you so much, Minister Alashasti. Bonjour tout le monde. Je vais commencer par reconnaître que किसी ਦੀ ਕੋਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਆਂਦੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਿੱਟ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੋ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਵਾਈਲਡ ਫਾਇਰ ਸੀਜ਼ਨਸ ਔਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਕਿਤੇ ਆਂਦੀ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡਨੈਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ Sécurité civile 2026 ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਸੁਣ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਕੱਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਗੋਲੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਸਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਲਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਫੈਕਟ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Conrad Sauvier de la Croix-Rouge canadienne, Eric Rowell de l'Ambulance Saint-Jean, préparé sauve des vies, qui soutient le travail crucial fournissant de la formation et de la sécurité. Since the wildfires tore through Fort McMurray, forcing the evacuation of the entire community. ਕੇਵਲ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰੱਖੀ ਹੈ ਉਹ ਕੇਵਲ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਹੈ ਫਰੈਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਸੁਣ ਲਈ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਲਿਬਰਲ ਐਮਪੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੈਲੂਲਰ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਉਹ ਰੱਖਿਆ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੈਂਬਰਸ ਬਿੱਲ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਮਾਰੀਅਨ ਡੈਂਡੂਰੈਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੈਂਬਰਸ ਬਿੱਲ ਉਹਦੀ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਈਵ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ Député de Compton-Stanstead et président critique à nos travailleurs ont besoin de personnes ici pourraient témoigner who have come to Ottawa to de porter le projet de loi au Sénat. Hello everyone, thank you for being here today. I would like to begin by acknowledging my parliamentary colleagues who are joining me, as well as municipal leaders and community and economic representatives from my region who have come to Ottawa to raise a very concrete issue, cellular connectivity. Across too many regions in Canada, cellular coverage remains incomplete or unreliable, and the consequences are very real. First, on public safety, when there's no signal, it becomes difficult to reach emergency services. On our roads, in our communities, in emergency situations, this can make a critical difference. Cellular we'll network also hear testimonies about this today. Second, on the economy, our businesses, producers, and workers depend on reliable connectivity to operate and remain competitive. And finally, it's a matter of fairness. In 2026, access to cellular service should not depend on where you live. This bill, C-268, has two main goals: improving reliability of coverage data using independent verification and modernizing a spectrum policy framework that has not been updated since 2007 to better reflect regional realities. This is not a single solution, but it is a concrete step towards better planning and better investment decisions. This is an issue that goes beyond partisan lines, and I am very pleased to have support from members on both sides of the House. I would also like to thank Senator Régent Aucoin, who has agreed to sponsor this bill in the Senate. Et je vais maintenant passer la parole à Michel-Henri Goyette, maire de Martinville. I will now turn it over to Michel-Henri Goyette, mayor of Martinville. Merci. Bonjour tout le monde.
il y a près de 2 mois, lors du dépôt initial du projet de loi de Mme Dandurand, je soulignais que la non-couverture cellulaire est un enjeu de sécurité publique et économique. Curieusement, ce que nous avons vécu dernièrement a exposé notre vulnérabilité au grand jour. Le 22 avril dernier... ਸੋ ਮੇਜਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਆ ਉਹ ਰੱਖਿਆ ਫਰੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਦੀ ਲੋੜ ਕਦੋਂ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਆਉਂਦੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੇ ਚ ਫੇਅਰਨੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਕੁਝ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਰਹੇ ਔਰ ਬਾਕੀ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਨਾ ਰਹੇ। ਸੋ ਇਹ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਧਰੋਂ ਆਈ ਹੈ। ਇਹ 'ਚ ਹਜੇ ਮੈਂਬਰਸ ਬਿੱਲ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੈਂਬਰਸ ਬਿੱਲ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗਾ, ਜਾਏਗਾ, ਉਹ ਤੇ ਬਹਿਸ ਵਗੈਰਾ ਹੋਏਗੀ, ਪਾਸ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਯੂਜਲੀ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੈਂਬਰਸ ਬਿੱਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਫ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੈਨਕੂਵਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਚ ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਆ ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ, ਇਟਸ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਗਾਇਸ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਵੈਨਕੂਵਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟ ਤੇ ਵੱਲ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਬਿਨਾਂ ਆਥੋਰਾਈਜ਼ੇਸ਼ਨ ਤੋਂ। ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੇ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਕਸਟਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਸਪੈਸ਼ਲਾਈਜ਼ਡ ਪੁਲਿਸ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਲਾਏ ਗਏ ਆ ਔਰ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫੜ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੁਣੇ ਰਿਚਮੰਡ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿਖਾਣੀ, ਬੜੀ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ, ਵੀ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਹੈ। ਡੈਲਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਬਾਹਰ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੱਲ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੀ ਸੀ, ਲੰਘੇ ਕੱਲ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜੋ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਸੀ ਉਹ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਅਰਲੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਇਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗੀ। ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਪੁੱਟ ਦਿਸ ਪਿਕਚਰ, ਮੈਂ ਨਾਲ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿਖਾ ਦਿਆਂ। ਦੈਟਸ ਚਾਏ ਸੁੱਟਾ ਬਾਰ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਕਾਟ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬਾਉਂਡਰੀ ਹੈ ਸਰੀ ਔਰ ਡੈਲਟਾ ਦੀ। ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਾਪਸ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਲਾਜ਼ਾਸ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਵੇਰੇ ਕੱਲ 3:40 ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਤ ਵੇਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ। ਡੈਲਟਾ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਏਰੀਆ ਪੈਂਦਾ। ਆਫੀਸਰ ਪਹੁੰਚੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਸ਼ੈਲ ਕੇਸਿੰਗ ਉੱਥੇ ਪਈ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਖੋਲ ਪਏ ਸੀ। ਕਨਫਰਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ
ਵਿਅਕਤੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਔਰ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਟਾਰਗੇਟਡ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਸੀ, ਪਰ ਅਜੇ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਵੈਦਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਲਿੰਕ ਟੂ ਐਕਸਟੋਰਸ਼ਨ। ਸੋ ਪੁਲਿਸ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਔਰ ਗੋਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵਿੰਡੋ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਉੱਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਿਹੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਹ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ ਫਰੋਮ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਐਂਗਲ। ਆ ਦੇਖੋ, ਆ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਗੋਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ। ਸੋ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਤਿੜਕਿਆ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਗੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕਈਆਂ ਵੱਲੋਂ ਘੁਮਾਈਆਂ ਵੀ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਜਿਹੜੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦੀ ਕਰੰਟ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ। ਇਹ ਜੇ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਈ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ। IRGC ਨੇ IRIB ਖਬਰ ਅਦਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ IRGC ਦਾ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਹੈ, ਦੈਟਸ ਵਾਟ IRGC ਇਜ਼ ਕਲੇਮਿੰਗ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ US ਦੇ ਵੈਸਲਸ ਤੇ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਪੇਜ ਤੋਂ, IRIB ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਪੇਜ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਦਿਖਾਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਇਹ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ ਐਂਡ ਆਈ ਵਾਂਟ ਯੂ ਟੂ ਬੀ ਦ ਫਸਟ ਪਰਸਨ or the people ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿਖਾ ਸਕੀਏ। ਐਂਡ ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਕਨਫਰਮਿੰਗ ਵੈਦਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਦੈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ IRIB ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਮਿਜ਼ਾਈਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਇਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾ ਕੇ। ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ IRIB ਵੱਲੋਂ। ਸੋ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਲ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ, ਲੇਕਿਨ US ਦੇ ਸੈਂਟ ਕਮਾਂਡ ਵੱਲੋਂ ਆ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਨੇਵੀ ਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜਾ ਸਟਰੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। US ਫੋਰਸਿਸ ਅਜੇ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਨੂੰ। ਜਿਹੜੇ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਲਿਖਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਫਾਰਸ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ 2 ਮਿਜ਼ਾਈਲਾਂ ਹਿੱਟ ਕੀਤੀਆਂ। ਸੋ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੁਣ ਆਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਜਾਣੀ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਆ ਜਾਣੀ ਔਰ IRGC ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਆਣੀ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਬਿਗ। ਸੋ ਇਹ ਵਾਰ ਅਜੇ ਰੁਕਣ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ ਔਰ ਕਿਤੇ ਲੱਗ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਕਿ ਛੇਤੀ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਤੋਂ ਹੁਣ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਹੌਲੀ ਘਟਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਹਲਕਾ ਰੌਲਾ ਜਿਹਾ ਚੱਲੀ ਜਾਵੇ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਪਰੇਟ ਥਿੰਗ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਈ ਧਮਾਕੇ ਜਿਹੇ ਹੋਣ, ਬਟ ਫਿਲਹਾਲ ਅਜੇ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਰੁਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਦੈਟਸ ਦ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਲੇਟੈਸਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। IRGC ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ? IRGC ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕੁਝ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਉਹਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦਾ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਅਰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਸ਼ੀਅਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਫਾਰਸੀ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਇਹ ਬਣਦੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਵੀ no commercial or oil tanker vessel has passed through the Strait of Hormuz in the past hour, and the claims of American officials are uttering false and other maritime activities contrary to the declared principles of the IRGC Navy face serious risks and violating vessels will be powerfully stopped. ਕਿਸੇ ਧੱਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਰੋਕਾਂਗੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। 15 ਸੈਕਿੰਡ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ, 15 ਸੈਕਿੰਡ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ।
ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਇੱਕ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਤਸਵੀਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਵਾਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨੈਰੇਟਿਵ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦਾ ਲੋਗੋ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕੋਗੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦ ਕਰੀਏ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਤਸਵੀਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਜਸਟ ਹੁਣੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੀ ਆਹ ਫੋਟੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੈਲੈਕਸੀ ਦੈਟ ਡਿਮਾਂਡ ਸਟਰੈਂਥ ਅਮਰੀਕਾ ਸਟੈਂਡਸ ਰੈਡੀ ਐਸੀ ਗੈਲੈਕਸੀ ਜਿੱਥੇ ਤਾਕਤ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਮਰੀਕਾ ਉੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਖੜਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਵੇ ਮੇ ਦ 4th ਬੀ ਵਿਦ ਯੂ ਅੱਜ 4th ਮੇ ਹੈ ਸੋ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਰੀਪੋਸਟ ਕੀਤਾ ਆ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੋ ਕਾਲਡ AI ਤੋਂ ਜਨਰੇਟਡ ਦਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ So that's the information. ਕਿ US ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਉਧਰੋਂ UAE ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ UAE ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਅਰਬ ਅਮੀਰਾਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਏਜੰਸੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਦਾ ਥ੍ਰੈਟ ਆ ਰਿਹਾ ਸੋ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਦ ਵਾਰ ਸੀਮਸ ਲਾਈਕ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਕੁਝ ਉਧਰ ਵਧ ਰਹੀ ਆ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਲੇਟੈਸਟ ਅਲਰਟ ਜਿਹੜਾ UAE ਨੇ ਹੁਣੇ ਭੇਜਿਆ ਕਹਿੰਦੇ 에ਅਰ ਡਿਫੈਂਸ ਸਿਸਟਮਸ ਆਰ ਕਰੰਟਲੀ ਰਿਸਪੌਂਡਿੰਗ ਟੂ ਅ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਥ੍ਰੈਟ ਪਲੀਜ਼ ਰਿਮੇਨ ਇਨ ਅ ਸੇਫ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਫੋਲੋ official channels for warning and updates. Do not approach, touch or photograph any fragments or objects that have fallen as a result. ਹਾਲਾਂਕਿ ਉੱਥੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰਾਤ ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਸੋ 7 ਕੁ ਉੱਥੇ ਵੱਜ ਗਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਲੇਕਿਨ ਆ ਹੁਣੇ ਜਸਟ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ UAE ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ 에ਅਰ ਡਿਫੈਂਸ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਥ੍ਰੈਟ ਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਐਕਟਿਵ ਹੈ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਪਏ ਆ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਅਦਾਰੇ ਆ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਚ ਮੰਨਿਆ ਜਾਏ ਕਿ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਚਲਾਈ ਸੀ 15 ਸੈਕਿੰਡ ਵਾਲੀ IRIB ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਚੈਨਲਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ ਸੋ ਇਹ UAE ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸਟਰੋਂਗਲੀ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਇੱਥੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਵਧਣ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ UAE ਨੇ ਜਸਟ ਹੁਣੇ ਕਿਹਾ ਫੁਜੇਰਾ ਮੀਡੀਆ ਆਫਿਸ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ
ਕਿ ਈਰਾਨ ਦੇ ਡਰੋਨ ਅਟੈਕ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਸਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਦੈਟਸ ਆਲਸੋ ਨਿਊ, ਬਿਲਕੁਲ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਫੁਜੇਰਾ, ਇਹ ਵੀ ਉੱਥੇ UAE ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਲਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਫੁਜੇਰਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਚੈੱਕ। ਇੱਕ ਆਇਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਈਰਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਡਰੋਨ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ, ਤੇਲ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤੇਲ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਜਸਟ 7 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ, ਜਸਟ 7 ਮਿੰਟਸ ਅਗੋ। ਕਿ ਫੁਜੇਰਾ ਦੇ ਮੀਡੀਆ ਆਫਿਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਚੈੱਕ, ਜੇ ਕਿਤੋਂ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਤਸਵੀਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ। ਕੁਝ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕਦਮ ਨਹੀਂ ਕਨਫਰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਆਮ ਜਸਟ ਵੇਟਿੰਗ ਫॉर ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਵੱਡੇ ਨਿਊਜ਼ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਦਿਖਾ ਦੇਣ। ਲੇਕਿਨ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਕਨਫਰਮ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਫੁਜੇਰਾ ਦੇ ਇੱਕ ਆਇਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਡਰੋਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ। CNBC ਨਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੀਪ ਐਨ ਆਈ ਔਨ ਦਿਸ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹੋਰ ਆਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਅ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਫॉर ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਫੁਜੇਰਾ ਦੇ ਮੀਡੀਆ ਆਫਿਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਸਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਈਰਾਨ ਨੇ ਡਰੋਨ ਮਾਰਿਆ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ, ਔਰ 7 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਫਿਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਮੀਡੀਆ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ। ਜਿਹੜੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਡਿਫੈਂਸ ਹੈ UAE ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਸੰਦੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ। ਜਿੱਥੇ ਆ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਇਆ, ਇਹ ਵੀ UAE ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕਾਉਂਸਲ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਐਟ ਦਾ ਸੇਮ ਨੋਟ UAE ਦੇ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਡਿਫੈਂਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ MOD, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆ ਭੇਜਿਆ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ 4 ਮਿਊਨੀਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਸੀ ਡਰੋਨਸ ਜਾਂ ਵਟਐਵਰ ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਕਮਿੰਗ ਫਰੋਮ ਈਰਾਨ ਟੁਵਰਡਸ ਦ ਕੰਟਰੀ ਵਰ ਡਿਟੈਕਟਡ ਵੇਅਰ 3 ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਵਰ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ, 3 ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਇੰਟਰਸੈਪਟਡ ਕਰ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਓਵਰ ਦ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਟੈਰੀਟੋਰੀਅਲ ਵਾਟਰਸ and the last one fell into the sea. The Ministry of Defense confirmed that the sounds heard in scattered area of the country are a result of successful interception of the aerial threat. The ministry urged the honorable public to obtain information from its official sources and verify the facts. In addition to adhering to all the public safety measures upon receipt of warning messages.
ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਅਫਵਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਫਸੋ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਗਲਤ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਟਰੂ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ 15 ਸੈਕਿੰਡ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਲਾਈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਉਹ ਚਲਾ ਰਹੇ ਆ ਗਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾਂ ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ। ਚਾਰ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਗਏ ਆ ਨਮਨ। 4 ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ। ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵਕਤ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ 4 ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਗਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚੋਂ 3 ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕਰ ਲਏ ਔਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡਿੱਗਿਆ। UAE 'ਚ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫੁਜੇਰਾ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਆਮ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਖਬਰ ਆਈ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇੱਕ MLA ਨੇ ਮਿਸਟਰ ਗਿਆਸਪੁਰਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਨੋਂ ਮਾਰਨ ਦੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਂਗਸਟਰ ਡੋਨੀ ਬੱਲ ਵੱਲੋਂ। ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ 에ਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜਹਾਜ਼ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਬਿਨਾਂ ਆਥੋਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਤੋਂ। ਲੇਕਿਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਹਿਲਾਂ UAE ਵੱਲੋਂ ਆ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਕਿ ਭਾਈ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਥ੍ਰੈਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 에ਅਰ ਡਿਫੈਂਸ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਿਸਪੌਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਫਿਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਕਿ 4 ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਜਿਹੜੀਆਂ UAE ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਸੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ ਜਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ 2 ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕੀਤੀਆਂ, 3 ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਔਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਏਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸੋ ਮਾਮਲਾ ਉਧਰ ਵੱਧਦਾ ਪਿਆ ਦੁਬਾਰਾ। ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ US ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਈਰਾਨ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਬੜੇ ਜਿਹੜੀ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਨਫਲਿਕਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਈਰਾਨ ਦੀ IRGC ਕਹਿੰਦੀ ਅਸੀਂ US ਵਾਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਮਾਰੇ ਆ। US ਕਹਿੰਦਾ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ US ਦੇ ਝੰਡੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸ਼ਿਪ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਕਢਾਤੇ ਆ। ਦੋਨੇ ਹੀ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਦੋਨੇ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆਓ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਆ। UAE ਨੇ ਆ ਕਿਹਾ ਕਿ ਈਰਾਨ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਟੈਂਕਰ ਜਿਹੜਾ ਆਬੂ ਧਾਬੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਇਲ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। UAE ਦੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਾਰਗੋ ਵੈਸਲ ਦੁਬਈ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅੱਗ ਲੱਗ ਗਈ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਜਿਹੜੀ ਕਰੰਟ ਨਿਊਜ਼ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਰੰਟ ਖਬਰ ਹੈ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸੀ ਨਿਊਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਪੁਰਾਣੀ ਹੋਵੇ। ਇੱਕ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਹੋਵੇ।
ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਮਾਨਯੋਗ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਆਰਮੇਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਪੀਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀ ਹੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਇੱਕ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਲੇਟੈਸਟ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਟਸ ਆਲਸੋ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਫਾਈਨੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਕਨੋਮਿਕ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਡਿਫੈਂਸ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ। ਡਿਫੈਂਸ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਫੈਂਸ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਮ ਟੇਕਿੰਗ ਯੂ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਵਿਨੀਪੈਗ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਥੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਫਰਾਂਸੂਆ ਫਿਲਿਪ ਸ਼ੈਂਪੇਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਫਾਈਨਾਂਸ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਵੀ ਵਿਲ ਗੋ ਦੇਅਰ। François Philippe Champagne. Is made for these speech. Commander, you're good. I may bring you along with me. You don't know where we're going next, but you know, you're made for that. I was just, a few folks told me this morning I missed summer over the weekend. But I trust that summer will be back. You know, I can see that. And on my way in, I was asking the commander, I said, Commander, are you a Habs fan? He said, sir, everyone is a Habs fan today. So I love that. Big round of applause to our guys who did us proud as a nation on the ice yesterday. And I love that, Commander. You were very quick at saying everyone is a Habs fan today, sir. You know, I love that. Good spirit, good military spirit. Ladies and gentlemen, it's a real pleasure to be here in Winnipeg. I want to say thank you to my colleagues. I make a point everywhere I go in our nation to go visit our troops to say thank you on behalf of all Canadians. I had the privilege of seeing many of you, whether it's in bases in Europe, whether in Latvia, whether I was visiting on mission in the Sinai Desert. I mean, I've seen CAF members. You make us proud everywhere. Those who serve the new generation, I like to see the young people being enlisted and really serving our nation. So for me, Commander, you don't know how proud I am to be with you this morning. You know, to feel the leadership, the excellence, the commitment of all the men and women that I see and want to serve our nation at a time where we need it most. And I say thank you to you, sir, for opening the base. Thank you to the Chief Warrant Officer, L'Adjudant-Chef Saint-Onge. What a pleasure to be with you, gentlemen, and really showing the best of the best. And we'll have a chance to meet some of you later on today to see some of the equipment and really to see what you need and how we can be, as civilian leaders, how to support you in everything you do. You're on the front line. Our job is to make sure you get what you need when you need it, and that we can serve our nation and defend our country at a time where we need that. This is a base with great history. I was reading about it. You know, you can imagine I came from a bit far yesterday, so I had time to read, but a century of excellence. It's quite amazing what you've done in the base, 100 years
1925, I think, when the base was created. The role you played in the Second World War, I remind that to our Southern friends oftentimes, how much you have been shoulder to shoulder with them, what we've done during the Second World War. And this was the British Commonwealth Air Training Plan during the Second World War. So your people who served before you have made this place a place of excellence, a place that is enshrined in history, and a place that it is our duty and your duty to make sure that we build the next century together. So I'm very proud. And the base is really, all of Winnipeg, I would say, is inspired by the base. Whether it's the Blue Bombers or the Jets of Winnipeg, this town is breeding generations of airmen and women and soldiers who have built this great place. Believe it or not, I'm not started yet, Colonel. So this was just like emotions. You know, they always say, speak with your heart first and then read the notes. It's a great speech. I'm happy to email it to you all. But I wanted to first share my passion for what you do and my support to each and every one of you. So it's a real privilege to be at 17 WIG here in Winnipeg. I think it's my first visit. I visited your colleagues in most bases across the country, but I think it's my very first time, and I'm very proud to see what you do and how you serve. This is at the very heart of our country. You see that Canada's security isn't just about borders, but it's about people. It's about each and every one of you wake up in the morning and decide to stand up to defend our value, defend our dignity, defend our country. And that's why I'm proud to be with you. And like I said, it's quite astonishing to see the history of that base. And with the commander and the chief warrant officer, we're talking about what else we're going to do together. And I think the journey is exciting for each and every one of you. To the members of the Canadian Armed Forces here today, you're the backbone of our sovereignty. You are the reason our allies trust us and adversaries respect us. To your families, particularly those who are watching at home today, I just want to say thank you because we know that the families bear the weight of your service alongside you. And I want to say thank you. No one is serving here without their family, with their support of their partners, their children, their extended family. And we know the sacrifice that these families are making for you to be able to serve our nation. To your leaders, to Lieutenant Colonel Coleman, thank you for your leadership, sir. And l'adjudant-chef Saint-Onge, merci pour votre leadership. You inspire excellence. You inspire service and dedication. I read about you both. And, you know, if you have a great base, because you have great leaders as well. So I want to say thank you and applaud you on behalf of everyone for your service and the leadership you provide. I can tell you, when I was in the Army Cadet, I still remember the people who commanded us when I was at Citadel or in Valcartier. And I remember how forming it can be when you have leaders who inspire you to serve and to do good. So thank you, gentlemen, for what you're doing. And to each and every one of you, 4,500, thereabout, men and women who serve here, I want to say a personal thank you to each and every one of you. I see our search and rescue team. Thank you to put your life on the front line for other Canadians who are in distress. You embody the best of the best. You know, brave, ready to serve. And I'm told, 30 minutes of scramble time, you know? So this is good. This is good, and it's inspiring. Last week, some of you may have seen I delivered on your behalf and on behalf of all Canadians our spring economic update, which we call Canada Strong for All, to make sure that Canadians understand that we're in this together. This is at a time of unprecedented change. The speed, scope, and scale of change is unprecedented. It's not only geopolitics, not only geoeconomics, not only supply chain, but it's the speed of technology, AI, quantum, cyber. I was just chatting with the commander how much you see that when I was in Washington with our colleagues down south as well, the interaction of quantum, cyber, and AI, and what we're going to be needing in order to defend and protect our nation and our allies in the NATO family. And I think you have seen that the world is more divided and challenging in many ways, and we need to be together to defend, obviously, our sovereignty. In face of these threats, we are facing a number of growing threats, ranging from incursion into the Arctic waters to people who would make incursion into our airspace
and targeting our cyberspace. You've seen it all. Some of you have been deployed in many parts of the world to defend that same sovereignty. And that's why we're strengthening our sovereign capabilities in critical sector and deepening our cooperation with trusted partners around the world to safeguard our security, but also our resilience. We understand that our security begins here at home, but extend far beyond our borders. And I read the profile of some of you, not all of you, but a lot of you have served in different parts and different missions, and you understand this. And so that's why we embarked on a historic mission to rebuild, rearm, and reinvest in the Canadian Armed Forces. Our mission began with Budget 2025, where we outlined about $82 billion to rebuild our military, and most importantly, to reinvest in the people who wear the uniform. It's good to have the equipment, but it's even more important to have the people. We're going to use that equipment, we're going to serve and make sure that not only we're going to be good today, but we can be continuing to have the equipment that will allow you to serve in more complex mission in the future. That included a well-deserved pay raise for all CAF members. That's the thing I hear the most when I go at bases. They said, yes, we remember the pay raise. This is good. You deserve it, because we know that recruitment and retention are the foundation of readiness. And that's where you can play a role, whether you have a cousin, whether you have a neighbor, whether you have a friend who want to serve in the armed forces. There's never been a better time to join the forces and be part of the family and the team that's going to build this country. And in fact, Commander, you may have seen that our recruitment numbers are the best in the last 30 years. So people are joining up. People understand this is a good time to serve, and you're going to get the equipment that you need in order to do that. Au cours de la dernière année, nous avons investi plus de 63 milliards de dollars dans la défense et la sécurité du Canada. On parle d'un investissement historique en appui à nos militaires qui produit déjà des résultats. Vous avez vu qu'en mars dernier, l'OTAN a confirmé que le Canada avait atteint son objectif de 2 % de dépenses en défense 5 ans plus tôt que prévu. Mais le travail ne fait que commencer, mesdames et messieurs. Nous allons construire et renforcer nos capacités de défense. Nous allons doter nos forces d'équipements modernes, fabriqués au Canada, et nous allons réinvestir dans nos travailleurs, dans notre industrie. So we met our NATO commitment way ahead of what we had said. And this is giving our colleagues around the world, I think it's snowing. I think it's snowing. Welcome to spring in Canada, ladies and gentlemen. What we're tough for Canadians, nothing's going to stop us. It's not going to be snow in May, you know. We're going to be going through that together. But I was just saying that our NATO partners are seeing the commitment of Canada in the men and women who serve, but also in the commitment of our government to make sure that we invest our fair share. You may have seen that in February, we launched the Defense Industrial Strategy, a whole of government approach to transform Canada's defense industry. Because if we want to make sure you have the equipment, we need to start building here. We need to start innovating in this country. We need to make sure that small and medium-sized businesses here in Winnipeg and Manitoba and beyond. I remember your mayor just called that the sky economy. I love it. When I was on TV this morning, I talked about all of you. When I was on radio, I did the same. And I love the sky economy and what Winnipeg and the forces can play in that. This isn't just about a security strategy. It's a job strategy, but it's also an industrial strategy. We want to build the things here. We want to maintain. We want to overhaul the equipment. We want to have all these capabilities in Canada. Gone are the days where we're just buying. We want to make sure we build the things together. And I'm encouraged by what I see in the news about, some of the equipment that is going to be perhaps the standard in NATO now that will be made in Canada. But the defense sector in Canada is already pretty big. You may know 600 firms, 61,000 jobs. And if you look at what we're planning to do, we're thinking much bigger. By prioritizing Canadian suppliers and material, we are positioning our industry to take advantage of about $180 billion in procurement opportunities over the next decade. So just think about these numbers. This is historic in Canada's context. Never since the Second World War, we have invested that much in making sure that we'd have the equipment and would have the technology in order to face the challenge of tomorrow.
This will enable Canada's aerospace, our cyber industry, and other industry to scale up operation, to sell more in the home, but also to create high-paying careers and to serve our NATO partners and making sure we can do our fair share. At the heart of this strategy is the Defense Investment Agency. That should be something you all look for, because that's going to be the agency that delivers for you. Making sure that you have seen that for too long, we have been too slow and probably inefficient when it comes to procurement. I've been on bases, I've been in the field. I wear the same boots that some of you wear, some of the same equipment. I was just at the base recently. They said, just try it, sir. Feel it. You understand it. So now we're taking steps to make sure you will have the right equipment. They will have one mission, is to make sure that you get the equipment you need at the speed that your mission demands. I was just talking to the commander, the nature of conflict has changed quite significantly. I think about our friends in Ukraine and what they have taught us on the battlefield and what you need in order to succeed. It's quite different than what you needed at the time. Although Canada has a long history. In the Second World War, we play more than our fair share. But if you look at the nature of conflict today, nature of war, it's very different. You need to innovate. You need to be very quick to market. You need to be quick on the battlefield in order to make sure that these innovations, when you combine AI with the equipment and quantum, you really need to be at the forefront of that. And I trust that Canadians will be there for that. This is going to be a very significant step, and I hope you're going to join me. You know, in my role as Minister of Finance, yes, I can commit the funds, but we need your thoughts. We need your input. We need you to be with us in that journey. Tell us what we need, what needs to be fixed. Tell us how we can do faster. Tell us how we can do better. And I'm sure to your chain of command, there'll be opportunities for you to say that, but otherwise just stop me in the street. Stop me wherever you see and tell me what you see, how you feel it, and how we can do better together. To make this a reality, we will also enable legislation and make amendments to provide the Defense Investment Agency the tools and authority to serve you at the speed that we need today. And I think this is good. We should all be, as Canadians, saying we're learning best practices. We consult with our allies. I talked to the British, our British ally recently, saying how we can do, how we can learn, the Australian, others, to see how they do and what we can learn from them. And I trust that with you, we'll be best in class. We're Canadians after all. So we should aim to be the best, and we're certainly going to do our part. And with your help, I'm sure we can do that. I want to talk about something you may have heard, Team Canada Strong. If we want to build this country, if we want to make sure you have the equipment, we need to enlist and inspire a generation of young Canadians. Team Canada Strong is about making sure we retain, train, and attract about 80,000 to 100,000 Red Seals in the trade so that we can build the stuff that we need. I can think of the hangars. I think we may need expansion, Commander, you told me. I think about housing. I think about the kind of things you're going to need. But in order to do that, we need men and women in uniform. But we also need the Red Seals to build the stuff. You know, the neighbors, the colleagues, you know, that want to get into the trade. On veut finalement offrir aux jeunes une nouvelle opportunité de carrière pour leur permettre de bâtir le pays qu'on veut faire ensemble. Et on parle de la création d'opportunités dans les métiers spécialisés, dans l'industrie de la construction, entre autres, pour bâtir sur nos bases, pour bâtir le logement, pour bâtir les installations dont on va avoir besoin pour les années à venir. I think the skilled workforce are very complementary to the spirit in the military. It's about discipline. It's about making sure that we attract the best and brightest to help us build. And we're going to be doing that in an historic way. In fact, you may have seen that we're going to be investing to $250 million to expand the skilled trades training to the Canadian Armed Forces. We're creating a new end-to-end pipeline for people who want to start in the Army Cadet and the Junior Canadian Rangers. I was saying to the commander, when I was a young Army Cadet, way back, I said, if there was a path like that, maybe I could have been on the base with you today. But when I was there in Valcartier and in La Citadelle, there was not much of that yet. We were not necessarily having a path for young cadets to join and to see themselves in the skilled trades. But I think we're changing that now. And imagine what you can inspire if you meet a junior ranger in a remote community or a cadet
right here in Winnipeg to get their first aerospace engineering training or heavy-duty machines mechanic through the armed forces. So this is really complementary to what you're doing, and I would ask you again to make sure that when you see a young person in the street, that you can hopefully inspire them. I was sharing that one of those who inspired me was Jeremy Ensign, which I was with. Jeremy has shown us the sky is no longer the limit for us. I was with him when he trained. I went to visit him in Houston on your behalf, and he showed the world that with courage and ambition, there's nothing that can stop us as Canadians. But I think you can understand we're gonna be building on the already, I would say, organization that exists, from helmets to hard hats, and making sure that we have the next generation of skilled trades in order to build our country. And this was a big part of that. I want to spend a moment about Ukraine. Can't be here, can talk about defense without talking about the brothers and sisters who are fighting for democracy and are fighting for dignity. I meet them, or their finance minister, quite regularly, and I think they understand we stand shoulder to shoulder with them. They're going through extraordinary times. It's quite phenomenal what they have taught each and every one of us about resilience, about service, about fighting for what you believe. And obviously, we always salute their courage. Extraordinary what they've done in the most difficult of circumstances over 4 years. You may have seen that with the Prime Minister, we decided to renew Operation Unifier, and you've trained. I was about to read, the armed forces have trained, you've trained 47,000 Ukrainian members of their forces. That's Canada's contribution. Contribution, I can tell you, when you meet them, and I have the opportunity on your behalf to meet them quite often, they're always very grateful about the role of Canadians. And obviously, we're going to continue to support them. And Prime Minister just announced, I think it was in Armenia when he announced that this morning, additional funding to support our friends in Ukraine. In conclusion, I know it's getting colder, but I got carried with seeing all of you and the moment we are in history, and trying not only to talk to you, but some of the folks at home so they understand what you're doing and where we're going together. I want to conclude by looking at the full circle of service. We invest in the future, but we must also honor the past. You may have seen that we're going to be working with the Last Post Fund to ensure that the National Field of Honor in Pointe-Claire remains a place of dignity. Because yes, we need to look at the future, but we need to look at those who have made the ultimate sacrifice, those who serve, and we think about them, obviously. We want to protect the legacy of those who came before you, just as we invest in the tools of the future. The spring update was our way of saying to you, thank you, that we're going to be there with you. We're going to be shoulder to shoulder with you. Because it's far more than balance sheets and numbers and graphs and statistics. It's about making sure that when you go to work, each and every one of you, you have the best tools, the best trainings, and the full backing of your chain of command. Think about the commanders which are here and those who are watching. It's important that you know, the whole chain of command. And, we are there to support you every single day. To protect Canada, to defend our sovereignty, and to work with our allies. So I would say, let's seize the moment, let's be ambitious, and let's build Canada strong together. Vive le Canada. Thank you for your service, everyone. Merci. ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਣੀ ਆ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ ਸਮਾਂ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਣ ਦੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਮੀਟਿੰਗਸ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਉੱਥੇ ਮਿਲੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦੇਵਾਂ। ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਆ ਔਰ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਮੇਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਮੁਲਕਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ
ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾਨ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਡਿਸਕਸ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਵਿਦ ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ, ਇਸ ਧਨਰਾਸ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਹੋਰ ਧਨਰਾਸ਼ੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਔਰ ਕੁਝ ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਮਿਲੇ ਹੈ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ, ਆਰਮੇਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ ਨੂੰ ਉਹਦੀਆਂ ਕੁਝ ਝਲਕੀਆਂ। That's good. It was going much better. Fantastic. Okay, shall I pretend to be the host? Yes. Yeah, fantastic. It's great to host in Europe, the hero not just of Ukraine, but Europe and the world. Dear Vladimir, it's again, you have all of Canada behind you, standing with the people of Ukraine. We are pleased that today we were able to add to our commitment, and we will continue to work and find ways to work together to strengthen your struggle and to ensure peace when it comes, and it will come, that it works and brings the prosperity that the people of Ukraine deserve. Thank you very much, your Prime Minister. So I'm happy that we have such a strong relation between our countries and between both of us. So yeah, and we are thankful for your decision. You told me about your decision, how to strengthen us, and thank you for this. And of course, I think today's meeting, our group morning meeting was very important. Of course, we have to push Putin to the peace, to diplomacy, but when he will be ready, of course. But we have to know that we are not alone, and I'm happy that we not only know, we feel it because of the support of our friends. We are thankful to Canadian friends, to all the people for such strong support. Merci beaucoup, Monsieur le Président. ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਨੇ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਜ਼ੈਲੈਂਸਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਯੈਰੇਵਨ ਆਰਮੇਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਚ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਡਾਵੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਨਾ, ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਦੀ ਸਪੀਚ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੁਣਦੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਇਹ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਇੱਕ ਐਸਾ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹਨੂੰ ਇਕਨੋਮੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਸਮਝ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਆ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਮੁਲਕ, ਇਰਰਿਸਪੈਕਟਿਵ ਆਫ ਐਨੀ ਕੰਟਰੀ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਅਮਰੀਕਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵਾਜੇ ਵੱਜੇ ਪਏ ਆ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੁਰੇ ਹਾਲ ਹੋਏ ਪਏ। ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਦੇ ਵੱਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਨੂੰ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਾਨ ਯੂਰਪੀਅਨ ਲੀਡਰ ਨੂੰ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਟੀਚਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਨੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਨਾਨ ਯੂਐਸ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਝੁਕਾਅ, ਨਾਨ ਯੂਐਸ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਿਟੀ ਹੈ ਉਹ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਸੋ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਹੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਮਿਨਸਿੰਗ ਵਰਡਸ ਔਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਧੌਂਸ ਨਹੀਂ ਸਹਿ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਸੋ ਕਾਲਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਯੂਐਸ ਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਸੋ ਇਹ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਯੈਰੇਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਇਕੱਠ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ speech ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। That's exactly right. Okay. Well, I think probably the most efficient use for your time. Okay, you have two options. The first option is I drone on for 12 of the 13 minutes or whatever it is, and take one question. And the second is that I take your question. So okay. Alors, vas-y donc. Sir, Ukraine, fairly significant announcement today. What's that going to buy? Well, there's a system. It's actually, we started ramping up a little more than a year ago, it's basically the prioritized military equipment for the Ukraine. So it's prioritized by Ukraine. The Pearl acronym is prioritized Ukrainian. And so there are a series of packages that are made available. Canada has participated in a number of them. There were
they're not divisible as package. You can't send part of a missile system. You have to send the whole thing. And with this money, we're going to be able to complete one of the packages with some Nordic partners, with Belgium and others. So the president was not surprising. President Zelensky was grateful. I'd stress a couple of things, and then I'll hand back. The first is that the munitions are being made available. Munitions, a broad, loose term, being made available by the Americans. So it's a question of financing and getting them there. We're doing that. We're getting them there. That's the first point. Second, we had made a commitment earlier this year in February, $2.4 billion for Ukraine, Canadian. So this is part of that overall commitment. We're continuing to provide it. It's part of a bigger puzzle in a conflict where Ukraine is gaining some advantage. Another question, follow-up for me, and then my colleagues have a question. It's just on you being here, Canada being here, that family photo. We've heard a lot about this. Why so significant for Canada, for you to be here, and as you say, deepen these relationships? Because it does, if you turn back time maybe 12 months, it might look a little unusual. It's getting more normal. But why in your mind in 2026 is this so important? Well, a couple of things, Graham. A lot's happened in the last 12 months, and some of it we saw coming, but more of it has occurred. And the importance of alliances with reliable partners, deepening those alliances has become ever more so. I list very quickly all the ways we're working with the European Union already. Right here in Armenia, as monitors, only non-European country doing that. We're the only non-European member of SAFE, which is a defense arrangement very good for Canadian business, because it makes us stronger. We have these partners we can work directly, good for our businesses, defense businesses there. You asked about Ukraine. We're a coalition of the willing. It's not exclusively European. Australia and New Zealand in that as well, but it's effectively a European plus Canada, those other two countries coalition. So close work there. Straits of Hormuz, working very closely there. G7 French presidency. I mean, there is a series of linkages here from security through to economics that are being reinforced. We're working in real time. Look, I'm out of Canada for, 36 hours, including a chunk of the weekend. By the way, thank you for coming along and blowing your weekend as well. It's an incredibly, this is important, but it's also an incredibly efficient way to spend the time. Thank you. Monsieur. Bonjour, Monsieur Carney, Christian Noël, Radio-Canada. Beaucoup d'ententes avec les Européens qu'on a signées, présence ici, le seul non-européen. On voit qu'au niveau des paroles, au niveau des mots, au niveau des efforts des Européens et nos alliés américains, il faut le dire, mais au sein, c'est le soutien du Canada, de l'Europe qui rend la situation viable. En ce qui concerne les sociétés françaises, allemandes, tout cela, on a vu une grande école, par exemple. Maintenant, on commence les domaines de minéraux critiques. C'est plus de... d'être sauf, c'est plus de 2 milliards de dollars par rapport au Canada et l'Europe. Alors, il y a des résultats. Vous collez sur l'Europe, l'Europe se colle à vous, alors que notamment les Européens sont de plus en plus critiques envers Donald Trump, notamment avec ce qui se passe en Iran. Et nous, on se prépare à renégocier la CEUM. Est-ce que... ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੂਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜਰਨਲਿਸਟ ਦਾ ਇੱਕ ਡੈਲੀਗੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ, ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਭਾਸ਼ਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਦੀ ਸੈਕੰਡ ਜਿਹੜੀ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ। Expectations are pretty high from Canada about energy. ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਵੀ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ। Good afternoon, Prime Minister. Hi, Dyer, CBC News. The Europeans' expectations are pretty high from Canada about energy, critical minerals, things like that. Do you think there's a risk of a mismatch between some of those projects involve the kind of infrastructure that can generate local resistance, NIMBYism, call it what you will? Is there a risk, do you think, of a mismatch between their expectations and Canadians' understanding of what they're going to have to give and build? Yeah, Evan, I'm going to just go to your premise there. When we sit down with the Europeans, the first thing they raise is not energy. Okay, energy is something we raise as being part of the solution. They do raise critical minerals,
They do raise defense cooperation. They do raise security cooperation, continuing coordination with respect to Ukraine. They do raise a set of issues around artificial intelligence, space cooperation, the entire digital domain, if I can put it that way, where considerable progress is being made. Yes, energy is part of it, but the framing of this is that the discussions between Canada and Europe start with energy and critical. No, that's just not the way it has been. We do raise energy because we think that in nuclear, with respect to LNG, with respect to, yes, critical minerals as part of the broader energy train, we can be part of the solutions here. But that's a more accurate characterization of the way the discussions are going. And with the Pearl package, this is Canadian money buying American weapons, but could you give us some more specifics on what you hope to buy? And are you concerned that the way they've been drawing down their stocks of their own munitions might make it harder to do? Well, I think two things. One, the exact package and the details. I look to my colleagues in terms of what actually gets disclosed relative to the time it gets delivered to the Ukrainians. Just from a security perspective, Evan, I can't give you the point answer to that and not betray confidences, if you don't mind, at this stage, but we'll follow up. If we can tell you immediately, we'll follow up afterwards on that. Let me say this about the Americans, which is that, yes, they have, there's been a big draw on resources because of the war with Iran, but they have made resources available to Ukraine. These packages are for specific material that will be made available to Ukraine. So they are specific. It's not a generic send money into an account and it waits there until this shows up. And so commend the Americans for making the munitions available. Next question. We've got two more reporters, about 5 minutes. Yeah, sorry, I'll speed it up. Mr. Martina Stebbs, New York Times. A couple of questions in reaction to news from the end of last week. Is Canada concerned about the drawdown of US troops in Germany? What does this mean about NATO more generally? How are you thinking about this issue? Well, we start from this, which is it's our responsibility to fulfill our NATO commitments. That's why we've made the effort and succeeded over the course of the last year to hit that 2% target. There's more to be done. We're going to continue to move forward with that. It's one of the reasons why I'm here, because one of the most efficient and effective ways to meet our NATO obligations is to cooperate with our European partners, other partners, obviously Americans as well, but our European partners. And that's something that's being developed in real time. So it's important at a leader level as well as officials levels to be building that out. The second thing, I sat down with the Secretary General Rutte earlier today. We discussed NATO capacities deployment, the upcoming NATO summit, the priorities in and around there. Obviously, it's of interest and of some concern, speaking for myself, a potential adjustment in U.S. troop forces, but the details are less clear at this stage, and it has to be put against the backdrop of very, very, very considerable American resources, including personnel, but obviously more broadly dedicated to NATO, and a world where Canada, Europe, everybody in that room is taking more responsibility for collective defense. Right. And on a separate, similar, adjacent note, if you will. Follow-ups don't have to have any relation. I was trying. I was reaching. Yeah. We heard at the end of last week about a 25% tariff on European Union vehicles, which somehow obviously chips at the agreement the Europeans had with the United States. Do you feel that vindicates your approach, not rushing into a deal, which you've spoken about? Or do you feel that it foreshadows difficulty for Canada? Well, I'll leave the specifics of European-U.S. trade relations to the two parties. I think what it underscores is that for us, and we've had this view from the start, that what's important is to understand the objectives of the United States, of Mexico, our two partners in CUSMA, and that any adjustments that are made, and there will be adjustments through these bilateral deals, that they are aligned with the objectives and incentives, in this case, of the United States. So it's that alignment of incentives that is going to make whatever
is agreed, robust. Okay. Question. ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈ ਫੇਅਰਲੀ ਨਿਊ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਫਸਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕਹਿ ਤੱਕ ਦੋਹੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇਖਣਗੀਆਂ While there are thousands of refugees from Nagorno-Karabakh who don't have a safe ability to return to their homes right now, and while Azerbaijan holds prisoners of war. Well, as you say, Rafi, it is a peace process. President Aliyev assisted in via video conference in the discussions this morning, as he will this afternoon. I think that's an important sign of the commitment there, the commitment also of the government of Armenia to support. We're doing our bit in terms of engagement with both parties, the monitoring role that we're playing, again, is the only non-European country that's doing that. And the signs are positive, but it's a process. And in any peace process, there are always a series of issues, important issues, fundamental issues, humanitarian issues that need to be addressed over time. I would say that my judgment, our judgment, is that there is momentum behind this process, and that we will do what we can to reinforce that. Just the observation, and I think it tells you where we've come from, is the lack of any hostilities at the border for months and months and months, which was confirmed to me yesterday by the Prime Minister. I take your point on his virtual participation. It does come a few days after Azerbaijan destroyed a major church in the former enclave of Nagorno-Karabakh. So what does it say that he's here today after that? I will refer to the comments of the Prime Minister of Armenia, which underscored the progress that has been made in setting this peace. He didn't mention the issue that you referenced, and his belief, and again, it's in the public domain, but also consistent with our private conversations, that peace is proceeding, a peace process is proceeding. We're encouraged by that. We will do what we can as Canada to support it. Thank you very much. En ce qui concerne le Pearl, l'annonce aujourd'hui, alors, c'est une annonce très importante selon nous, pour l'Ukraine, parce que il y a pour la défense aérienne. लगभग ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਲੇਕਿਨ ਵੱਡੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ $270 ਮਿਲੀਅਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਇਮਦਾਦ ਹੈ ਉਹ ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਹਥਿਆਰ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਖਰੀਦਿਆ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹਥਿਆਰ ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਉਹ ਖਰੀਦਿਆ ਜਾਏਗਾ ਯੂਐਸ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸੋ ਯੂਐਸ ਨੂੰ ਹੀ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਉਹ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਯੂਕਰੇਨ ਦੀ ਵਾਰ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੀ ਵਾਰ ਹੈ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਊਦੀ ਅਰੇਬੀਆ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡੇ ਪੈਮਾਨੇ ਦੇ ਹਥਿਆਰ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਈ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਮੁਲਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਹਥਿਆਰ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਟੋਰਾਂਟੋ ਜਿਹੜੇ ontario ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਨੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋਣੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕਲ ਲੀਡਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਕ ਫਿਡੈਲੀ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਉਹ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਵਪਾਰਕ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਹ ਹੋਣਗੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਮੇਅਰ ਓਲੀਵੀਆ ਚਾਓ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਡਿਪਟੀ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਔਰ ਹੈਲਥ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਸਿਲਵੀਆ ਜੋਨਸ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਸੋ ਆਪਾਂ ਚੱਲਾਂਗੇ ਸਿੱਧੇ ontario ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ontario ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਰਨਗੇ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੂੰਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਲੀਡਰਸ ਹੋਣੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵਿਕ ਫਡੇਲੀ ਹੈਗੇ ਆ ਸਿਲਵੀਆ
ਜੋਨਸ ਹੈਗੇ ਔਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਮੇਅਰ ਹੈਗੇ ਆ ਸੋ Minister, I'm the Canada Country Lead and General Manager of Specialty Care for Sanofi. I'm pleased to welcome you here today for exciting news. Live. Bonjour à tous. Je suis très heureux de vous accueillir ici, au cœur de la ville de Toronto, entouré des équipes de notre Centre d'Excellence Mondiale en Intelligence Artificielle. We acknowledge the land we are meeting on is the traditional territory of many nations, including the Mississaugas of the Credit, Let me just pull this voice. ਜਿੰਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਜਿਹੜੇ ਇਵੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਾਰਕਾਰਨੀ ਵਾਲਾ ਸੀ ਉਹ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅੱਜ ਦਾ ਹੀ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਦਿਨ ਔਰ ਰਾਤ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਸੋ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਚ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਉਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁਰਾਣੀ ਦਿਖਾਈ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਚਾਹੇ ਉਹ ਫਰਾਂਸਵਾ ਫਿਲਿਪ ਸ਼ੈਂਪੇਨ ਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਸਵੇਰੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਔਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਵ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਉਹ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ ਸੋ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਦਿਖਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਡਰਿਵਨ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਾ ਰਹੇ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਓਪੀਨੀਅਨ ਰੱਖਣਾ ਉੱਥੇ ਓਪੀਨੀਅਨ ਰੱਖੀਦਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਟੇਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਈਦਾ ਵੀ ਹੈ ਸੋ ਹਰ ਮੁਲਕ ਹਰ ਸੂਬਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਰੱਖਣ ਦੀ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ To provide you with more details, I'll hand it over to Dmitry Yankovich, Sanofi's Global Head of Digital Strategy and Operations and leader of our AI Center of Excellence here in Toronto. Let me just take Bonjour à tous. Je suis ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਸਪੀਚਸ ਨੇ ਉਹ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਪੀਚਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਰ ਆਈ ਹੈ ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਵੀ ਹੈ ਐਂਡ ਬੜੀ ਅਜੀਬੋ-ਗਰੀਬ ਵੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ UAE ਦੇ ਉੱਤੇ 4 ਮਿਜ਼ਾਈਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਨਤਾਸ਼ਾ ਤੁਰਾਕ ਨੇ ਇੱਕ ਜਰਨਲਿਸਟ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਰਾਨੀਅਨ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਫੁਜਾਇਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨਰਜੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕਲਮਬੱਧ ਸ਼੍ਰੰਖਲਾ ਵਾਂਗੂ ਉਹ ਇੱਕ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਨੂੰ ਨਤਾਸ਼ਾ ਤੁਰਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦੇ earlier today we know that the Trump launched what he has called the Project Freedom which is using naval guided missiles destroyers to guide trapped tankers out of the Strait of Hormuz. Tehran considered this as a violation of the ceasefire. ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਫਰੀਡਮ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਾਊਂਗਾ ਆਪਣੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਦੇ ਸਾਏ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਜਿਹੜੇ ਫਸੇ ਹੋਏ ਸ਼ਿਪ ਨੇ ਇਸ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਫਸੇ ਹੋਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਇਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇੱਦਾਂ ਲੈ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਇਹ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੀਜ਼ ਫਾਇਰ ਦੀ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਇਰਾਨ ਇਜ਼ ਕਲੀਅਰਲੀ ਰਿਐਕਟਿੰਗ ਟੂ ਦਿਸ ਬਾਈ ਅਟੈਕਿੰਗ ਸ਼ਿਪਸ ਇਨ ਦ ਸਟ੍ਰੇਟ ਐਂਡ ਨਾਓ ਬਾਈ ਅਟੈਕਿੰਗ ਐਨਰਜੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਇਨ UAE ਸੋ UAE ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਇਹ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਊਦੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਤਰ ਦਾ ਕੁਵੈਤ ਦਾ ਓਮਾਨ ਜਿੰਨੇ ਮੁਲਕ ਨੇ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਰੁਕਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਹੇ ਮੁਲਕ ਅੜਬ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੜਬ ਭਾਵੇਂ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਉਹ ਬੜਾ ਅੜਬ ਹੈ ਇਰਾਨ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਅੜਬ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੇ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਫॉर द ਗਲਫ because it is just a continuation of the ongoing crisis that is engulfing energy facilities, putting pressure on the abilities of these countries to export energy and oil and gas from the Gulf. ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ એનર્ਜੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ 2 ਡਰੋਨ ਵੱਜੇ ਜਿਹੜੀ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਦੀ ਖਬਰ ਸੀ ਔਰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕੁਝ ਫਲਾਈਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੁਬਈ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸ਼ਾਰਜਾ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਾਈਵਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਟਰੈਕ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਫਲਾਈਟਸ ਨੂੰ ਕੁਝ ਐਪਸ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੁਝ ਵੈਬਸਾਈਟਸ ਐਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਲਾਈਟਸ ਨੂੰ ਟਰੈਕ ਕਰਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਘਰ ਬੈਠੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫਲਾਈਟ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਡ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਉੱਚੀ ਉੱਡ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ
It's very easy to get the information if you know how to get the information. So ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਲਾਈਟਸ the flights those who are bound for Dubai and Sharjah are currently holding are local reports are saying defense activations are ongoing and some are being diverted due to the latest Iranian drone and missile attacks. ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਪਲ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਵਕਤ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਰੀ ਫਾਸਟ ਓਲੀਵੀਆ ਚਾਓ ਆ ਗਏ ਲੈਟਸ ਗੋ ਟੂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਜਿੱਥੇ ਓਲੀਵੀਆ ਚਾਓ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ ਵਿਲ ਗੋ ਟੂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਓਲੀਵੀਆ ਚਾਓ ਜਿਹੜੇ ਮੇਅਰ ਨੇ Minister Jones and Minister Fideli, Minister Kirchner over here, and Councillor James Pasternak. It's wonderful to join with all of you to be here. To the Sanofi team, congratulations. This is a big day, and also not just for Toronto, but for the country. It's good to be back with the good people here at Sanofi. In 2024, I joined the Sanofi team to celebrate the opening of your biomanufacturing facility on Steeles Avenue. At that celebration, I said your continued investment in Toronto represents a vote of confidence in our city, a vote of confidence in our highly educated, skilled, and diverse workforce, a vote of confidence in the business climate we've built and the quality of life we offer. But your continued investment also says something about Sanofi. It's a demonstration of your commitment to us, to our city, to the province of Ontario, to Canada, to the people who live here. Sanofi has a long history in Toronto, 110 years, going back to a small lab and connect laboratories at the University of Toronto, a lab that I actually run, and I live right beside the University of Toronto. I know that laboratories. It's Canadian expertise, Canadian ingenuity, a dedication to saving and improving lives through medicines and vaccines and creating that miracles. That history continues with today's announcement. Toronto is the right place to expand your AI Center of Excellence. The talent here is unmatched. People from around the world come to Toronto. They bring their skills, their ambition. They attend world-class universities and colleges, and they stay. We have leading research hospitals. We are becoming we are a global hub for AI research and data science with a strong ecosystem of academia, startups, incubators, and accelerators. The conditions are right here for Sanofi to succeed. Today's announcement means 50 new jobs, highly skilled, highly paid, thank you, more research and medical leadership coming out of the city, and a deeper, stronger AI ecosystem for Toronto. You made a great choice. And I can't wait to see what your growing team and what miracles you accomplish here. Thank you. And allowed me to introduce you to our next speaker, Minister Jones, Deputy Premier, yes, of Ontario. Come on. Thank you, Mayor Chow, and good afternoon, everyone. It is indeed a pleasure to be here at Sanofi today alongside Premier Ford, Minister Fideli, Minister Kirchner, and all of you for today's exciting announcement. I want to thank the entire team at Sanofi for hosting us, and I want to congratulate everyone involved in this milestone expansion of your AI Center of Excellence here in Toronto that will accelerate impacts for patients. It was great to join the Sanofi team previously for the opening of the largest biopharmaceutical live ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਸ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਨਾ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਣੀ ਹੈ
Under the leadership of Premier Ford, Ontario has become a hub of health. ਜੇ ਸਵਾਲ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੂੰ ਹੋਏ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਪਿਕ ਕਰਦਾ ਮੀਡੀਆ In pharmaceutical AI ਹੋਪਫੁਲੀ innovation. ਲੈਟਸ ਸੀ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਪਣਾ ਸਟੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਪਪੂਲਰ ਹੋ ਰਹੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਟ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਪਰੇਟ ਥਿੰਗ ਲੈਟਸ ਸੀ ਜੇਕਰ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਟਸ ਲਾਈਵ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੋਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉੱਥੇ ਇਸ ਵੇਲੇ 12:40 ਹੋਏ ਆ ਬਾਅਦ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ ਸੋ ਇੱਕ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਰ ਆਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਈ ਵਿਲ ਸ਼ੋ ਯੂ ਦੈਟ ਵੀਡੀਓ ਆਫਟਰ ਦਿਸ ਲਾਈਵ Will continue to invest in strengthening our world-class pharmaceutical research to develop faster and real-world impact for patients, no matter where they live. It's now my honor to turn the podium over to Minister Fedeli to say a few words. Thank you. Stay well. Good afternoon, everybody. It's an honor to be here today alongside Premier Ford, our Invest Ontario colleagues, the leadership team from Sanofi, and all of our elected colleagues. This is really an exciting announcement that speaks directly to Ontario's future as a global center for innovation. Now, Sanofi has long been a partner, as you've heard, in Ontario's life sciences story with their presence here in Toronto, dating back as far as 1914 with the establishment of the antitoxin laboratories at the University of Toronto. Now, since then, their work has supported patients across the world, strengthened our national economy, and positioned Ontario as a leader in the life sciences and biomanufacturing sectors. Today's announcement builds on that legacy in a way that is especially relative to these times today. Ontario has proudly helped shape the current global AI landscape. The ideas powering today's large language models, computer vision systems, and generative AI tools were born right here in University of Toronto's labs. Now, that rich history, combined with a very strong STEM talent pipeline, an integrated R&D ecosystem, and growing digital infrastructure, have positioned Ontario as one of the most competitive jurisdictions in the world for AI investment. The expansion of Sanofi's AI Center of Excellence reflects not only a renewed trust in our workers and industry leadership, but underscores the importance of fostering strong personal relations with our international partners. Through our trade and investment missions to France, we came to see firsthand the scale of Sanofi's vision and affirmed Ontario's ability to partner in their future. We left Paris both in 2023 and 2025 with a shared sense of what was possible. And today, we celebrate an exciting next chapter in our joint ambitions. Future of medicine is being written at the nexus of the life science and AI. And innovators like Sanofi will be essential to shaping what comes next. So to everybody here today, thank you for your partnership, your contributions, your commitment to building an innovation ecosystem. And we really look forward to continuing this journey of discovery together. I'd like to pass the podium. Somebody this morning, one of the cabinet ministers in the feds, called Ontario the absolute economic engine of Canada. And if ever they need it, it's today. They need us to be strong. The leader who is bringing innovation, the leader who is increasing productivity, the leader who has created 1 million jobs in the province of Ontario since we were elected, and the leader who brought $222 billion worth of investment to Ontario, Premier Doug Ford. Doug Ford, let's listen to that. Well, first of all, hello, everyone, and thank you for those kind words, Vic, and the great speakers. It's great to be here at Sanofi alongside my great Deputy Premier Jones, which you heard from, Minister Fedeli, Minister Kersner, as well as Mayor Chow, and James Pasternak. Thank you for coming as well. I know you have one of the Sanofi facilities, I think, in your area, and I just love the collaboration and cooperation. I want to first of all, thank James and Dimitri, Doug and Carrie from Sanofi, and the entire team that you have here. What an incredible group of people. And for inviting us to join you today to take part in this very exciting announcement.
As President Trump's tariffs take direct aim at Ontario workers, we can't afford to be complacent. We can't control President Trump, but what we can control are the choices we make right here in Ontario by building the most competitive, resilient, and self-reliant economy in the G7. And we're also cutting red tape and keeping taxes and fees low to save businesses and families $12 billion every single year and 1.8 million working hours every single year. Folks, companies like Sanofi have a choice. They have a choice to go anywhere in the world. And we're just so grateful that you chose Ontario because the talent is here. The conditions, the environment that we've created is here to have companies like Sanofi come here, hire top-notch talent, and make a solid investment that you'll see a great ROI on. We're diversifying our trade, finding new customers for Ontario products overseas, and opening Ontario up to jobs and investments from around the world. Since we took office, we've attracted over $222 billion in investments to Ontario. And thanks to the actions of our government has taken, 1 million more people are working today than they were working back in 2018. And just last year alone, Ontario welcomed $35 billion in new investments from 750 companies, creating over 64,000 new good-paying jobs. And I always tell my minister, those are great stats, but there's so many other stats that we don't know about. If a company invests $5 million or $3 million or $8 million, and they don't call the hotline up at the government saying we invested it. So there's billions and billions of additional investments that are here in Ontario. In the AI sector alone, Ontario attracted $2.6 billion in new investments in 2024. That number is up 69% from the previous year, and it's only increasing from there. The reason these investments are coming to our province, it's because of our highly skilled work-class workforce. In 2024, there was over 26,000 students in Ontario enrolled in AI-related post-secondary programs, and last year we graduated more than 10,000 students from AI programs. Those are pretty staggering numbers. And we saw this firsthand when Vic and I were down in Texas, and I'm not going to name the company, they were a Fortune 500 company that said, we're going to put our AI headquarters here, along with many other companies, because there's not the talent in Texas that we have in Ontario. So that says it all, and that's why we're going to continue focusing on graduating some of the brightest people in the world. And across Ontario, more than 94,000 students graduate from STEM programs annually. And thanks to our $750 million investment last year, we're adding another 20,000 STEM graduates to our post-secondary system every single year. And when we say that message around the world, I know when you travel around the world, or I'm through the US or across Canada, and I throw out the figure that we have 94,000 STEM graduates, we're going to be up over 100,000. Folks, I can assure you, there's no jurisdiction anywhere in North America that is outputting over 100,000 STEM graduates every single year. That's our number one selling feature, are the talent of the people that are here in Ontario and specifically in Toronto. Earlier this year, we increased that investment by over $1.7 billion to fund another 70,000 seats in priority programs, including STEM. And we're going to keep investing in our students and world-class workforce so we can protect our economy and keep workers on the job. And that's what brings us today's great announcement. For over 110 years, Sanofi has been part of Ontario's story, strengthening our life sciences, artificial intelligence, and advanced research ecosystems, leveraging our highly qualified, skilled STEM graduates and AI talent that we are right here to create jobs and enhancing Ontario's reputation as the number one jurisdiction for innovation. That's pretty staggering. Number one jurisdiction for innovation. Sanofi's AI Center of Excellence is a global hub of cutting-edge digital and AI research and development, which supports Sanofi's mission to bring life-saving medications and medicines to patients.
And I know we're bumping up the time frame through the leadership of our great deputy premier. And Sylvia, thank you for doing that. We're just moving up to shorten the time frame of getting approved to get their products, these life-saving drugs, on the shelves immediately. I was thrilled to be here in Toronto 2 years ago to open Sanofi's $800 million vaccine manufacturing facility. And I'm so happy to be here to celebrate a $294 million investment to expand Sanofi's operations right here in Toronto, creating new cutting-edge, good-paying jobs. The center has grown from, as you heard earlier, from just 2 employees in 2022 to more than 150 employees today, and is growing again by hiring more high-skilled workers who will be able to pursue rewarding careers in digital innovation and AI, while helping address some of today's biggest healthcare challenges. Folks, if you're a graduate, there's no better company out there than Sanofi. Apply, because they're always looking for good quality people, and we have the best and smartest people anywhere in the entire world. And when you apply, you'll be working for one of the greatest companies in the entire world when it comes to Sanofi, and you'll have a rewarding a job for many years to come. Our government is proud to partner with Sanofi by providing up to $5 million in support of this expansion. Through the Invest Ontario Fund, today's announcement is a great example of what we can accomplish when we work together to cut red tape, lower costs of doing business, and attract new investment. Working with incredible partners like Sanofi, we'll keep delivering on our plan to build the most competitive, resilient, and self-reliant economy in the G7. Once again, I want to thank everyone here at Sanofi. I want to thank you for your commitment to the people of Ontario and our province and the city of So almost a press conference हुई to the world खत्म हो रही है. workers of this great province. Thank you, and may God bless the people of Ontario. Thank you. देखते हैं कि सवाल जवाब है किसी किस्म के पूछे जाते हैं या नहीं पूछे जाते. I hope शायद है कि सवाल जवाब. Let me check. Can form a line behind me and ask your questions Yes. through the microphone. As a friendly reminder, the format is We'll one go for question the and question. one follow-up. Please state your name and your outlet before your question. First question. Afternoon, Premier Richard Southern, 680 News Radio. You assured Ontarians that as soon as you sold that near $30 million Challenger jet, that you would make all the documents pertaining to its purchase and sale public to be transparent with how much was spent. It's been almost 2 weeks since the sale. We still haven't seen the documents. Premier, where are they, and will you commit to releasing them today? Richard, of course, we'll release them because we sold it for the same amount that we paid for. So that's all going to be transparent. But what we're doing, we're focusing on making sure that we create jobs and drive the economy. We've seen over $222 billion of investment since we've came in office. And it's very simple. We've created the environment and conditions for companies to come here. It's so competitive out there, folks. But when you have the talent pool we have here, when you've cut red tape by over $1.3 billion, it makes life a lot easier for companies to make that decision. And that's why Sanofi is investing here in Toronto. But I appreciate your investment from Sanofi. I don't know if you can elaborate on when those will be released, but for my follow-up, Premier, can you confirm that you flew on the OPP private jet this weekend to Michigan to accept that honorary doctorate? And if so, do you think that was a good use of Ontario taxpayer dollars, sir? Yeah, well, I don't discuss OPP security details. You can feel free to give them a call, but I did get down there. And what I didn't just receive an honorary doctorate, which I'm very grateful. I met with a whole group of people. I met with Chamber of Commerce to talk about investment in Ontario. I spoke to 2 mayors that one of the mayors are sister cities with Barrie, and talking about the development coming here. I spoke to state representatives from Michigan and the speaker. That's what I did. And I spoke to a lot of private companies when I was down there around the table. And they all want to continue building the partnership that we have with Michigan. Michigan's our number one trading partner. We trade over $50 billion US dollars with them. They're our number one customer. We're their number one customer. But as I said down there, we have to not unscramble the egg. We have to make the omelet larger. This was a great trip.
And anywhere I go, folks, I got a billboard that says invest in Ontario anywhere I go. So it was a very productive meeting with some very large companies and state representatives and mayors and chambers of commerce. So it turned out really, really well to go there for the day and come back. Premier Mark McAllister from City News. I believe this is the first time that both yourself and Mayor Chow are at the same event since you announced the planned expansion of Billy Bishop Airport and expropriation of land. We've heard the mayor say she plans on fighting this. You said you've got polling numbers to support this of some sort. I'm just wondering, is there any compromise to be reached? Or are you planning to push ahead? And Mayor, if you wouldn't mind answering this as well. Well, first of all, we collaborate, the mayor and I, and it's not our first. We must have been, I don't know, 10 events that we go to, and we have a great relationship. So I look forward to working collaboratively with the mayor regarding Billy Bishop. For me, that waterfront airport needs to be safe. So I continue to say that we have to make sure that the runway, that piece because it's right now it's too short, that construction needs to happen to have that runway that it fits the federal government transportation standards. Number one. Number two is that beautiful neighborhood park called Little Norway Park. Today is such a beautiful sunny day. The kids and dogs and families are out there in the playground with the line in the heart of it. Please keep that beautiful park because it's a neighborhood park. So I've expressed that to the Premier, and hopefully there's a solution to be found. Well, Mayor, we are going to keep that park, and we're going to continue making sure that there's economic growth of over 23,000 jobs under construction there, and a $8.5 billion economic boom. But we always believe in working collaboratively with the mayor, and we are saving that park. We aren't touching that park. It's a beautiful park. At the same time, Premier, you don't necessarily have full federal support for this to take place as well. We have heard Prime Minister Carney say it's a very interesting vision. At this point, have you heard any further support from the federal government, and how do you go about making sure that you have it before moving forward? Well, I'm pretty confident the federal government is in support of creating more jobs, more opportunities, making it convenient for people to fly in and make it more affordable. Right now, Pearson is seeing over 40 million passengers, and we've all been up to Pearson. But wouldn't it be great to have convenience of an additional airport that people can fly in? Maybe people from around the world will fly in and visit Sanofi, or AI experts will be coming to this location, or maybe going to the financial sector. We need another airport like you see in Chicago or London or New York. And right now, it's going to be a great project, and it's going to drive economic prosperity right here in Toronto and tourism, along with the 23,000 jobs and the $8.5 billion of economic growth. Hi, Premier Lorenda Redikoff with CBC News. It's been a week and a half since those comments to MPP Stephanie Smythe. Apparently, you did apologize to her privately a few days later. You had a chance today since the legislature is back. Why didn't you publicly apologize to her? Well, Stephanie and I have known each other for probably 16 years, and we've had our back and forth for many times. But again, we just look forward to hopefully working together collaboratively and growing the economy. So that's what we're going to focus on. But thank you for the question. No plans to apologize right now? Well, again, I had a conversation with Stephanie, and we're moving forward. We have a good relationship, even though she's on the other side of the aisle. So that's what we're doing. I don't worry about all the other nonsense that goes on in the legislature, going back and forth, calling each other names. So I'm going to focus on the economy. They can focus on being the third party in opposition. That honorary doctorate and speech that you made in Michigan over the weekend, a lot of people were surprised. So how did that even happen, that you end up getting an honorary doctorate there?
Well, they asked me for it. I didn't lobby for it. I didn't ask for it. They just called up, and they were very grateful because there was a few larger universities that wanted me to go, and I picked Saginaw Valley. What a great group of people, great leadership, and I want to thank President Dr. Grant for giving me that privilege. But we also went down there to drive opportunities and collaboration with businesses. And we met quite a few businesses. And as I said, we met Chamber of Commerce, mayors. So we're building up a relationship. And if you heard my speech, which I'm sure you did, it's all about building relationships in business. And that's what we're doing. We're building relationships around the world to attract people and telling the great things about Ontario and why they should invest. And that's exactly what I did when I was there. Hey, Premier Barbara with QP Briefing. In this last election, your whole campaign was about protecting Ontario against the threat of the U.S. And now there are polls showing that the Ontario Liberals are catching up with the PCs. So don't you think that going to the States right now and getting this degree could not maybe be well perceived by voters and end up causing more harm to your brand? Well, not at all. It's about building relationships and attracting more businesses. And, you mentioned polls. Polls go up and down. I hate to disappoint you, but if the election was held today, we'd form our fourth majority government, but that's here nor there. I don't care about the polls. The only poll that counts is on election day. So that's what we're focusing on. And in a few years, people are going to have a decision. You go back to the 15 years of the dark days of losing 300,000 jobs, provincial Liberals did, and jacking up taxes, making it uncompetitive, the highest electricity costs in North America. Or you can continue down the path of prosperity, opportunity, 1 million more jobs that were created. We're prudent fiscal managers. We're holding a AA credit rating as the rest of the country is going down on the credit rating. As Vic said, I talked to a senior minister, and he thanked me for driving the economy across the country. We aren't just driving it around the country. We're leaders. We're an economic powerhouse in North America because we've created those conditions. And we're going to become more self-reliant rather than relying solely on the U.S. Our trade numbers in other countries are going up through the roof, over 200% with some countries, 150, 175%. So we're diversifying our trade, but we're still going to continue focusing with our number one customer, and we're their number one customer, and that's the U.S. On a different topic, a bill that you and the other premiers pushed for that would make it tougher for repeat offenders to get bail still hasn't passed through Parliament. It was supported by the Liberals and the Conservatives, but it's still undergoing Senate review. So are you frustrated with how long is it taking for this bill to become law? Thank you for that. I'm extremely frustrated. This has been over a year now. We sat around the table with all the premiers saying that we have to change bail reform. We led the charge here in Ontario, and all premiers, all 13 of us signed off with the Prime Minister sitting there. They're dragging their feet. People are fed up with the home invasions, the cars being stolen. They're fed up with not feeling safe when they go outside, even though the mayor has increased police officers all the way back to the same level it was when Rob was mayor. So I want to thank the mayor for putting the resources and the finances towards our police. I think Mary increased it by over 600 police officers and continuing to invest in our great police. Hi, Premier Siobhan Morris, CTV News. I just wanted to follow up on your comments about, or you said we're going to keep that park a park when talking about the airport expansion. Yes. Are you talking about Little Norway? Are you saying that you're not going to expropriate that land, or you're saying after the expansion's done, you'll give it back? So I don't want to get into the weeds, but the mayor understands there's pinpoints throughout the island that when we took over that, it had to be part of it. But we won't need that. We want to focus on the airport, expanding the airport, giving more opportunities and jobs to the people of Toronto. So I can assure that park's not going anywhere. It's a great park. But are you talking about the park that's on the city side, or you're talking about the islands, the parks on the islands? I'm talking about when you come down the road, you're going to hop on the ferry. There's a nice, beautiful park on the right-hand side. But we don't want to touch the park per se, but we're in further discussions, and we'll address all those issues as we move forward. Hi, Premier Jeff Gray, Globe and Mail. On the airport, while we're talking about it, are you contemplating
provincial taxpayer money to help pay for the expansion of the airport, the new runway and everything else? Well, we're going to look at that along with hopefully the federal government, because they're going to benefit as well. And we're going to support the city by paying them every single year for a certain period of time for the use of the airport. We're buying up the land and giving them fair value for the land as well. Folks, this isn't a bad thing. This is a great thing. And it's a great thing for convenience, for tourism, for job creation. This is something that the vast majority of the people want. We've pulled this until it's coming out of my yin-yang. It's just overwhelming support for this airport and expansion, giving people convenience. And all of you have traveled through the traffic to get to the airport, and there's, it's jammed, or the flights are delayed over at Pearson. This is just another option. And it's an incredible option. This is a gold mine that most cities would do anything to have an airport right at the front door of downtown. And Premier, just switching gears to today's announcement, can you elaborate a bit? Some people might look at this announcement, the size of it, and look at the hundreds and hundreds of billions of dollars that the private sector is throwing at AI and wonder why we need $5 million in taxpayer money, borrowed taxpayer money from Ontario to make this happen. Couldn't you have used that money instead, if you were going to spend it, to nurture small Ontario companies instead of spending it on a giant multinationals? We're doing both. It's not either or. And I am so grateful. I got to make it very clear to the Globe and Mail. Sanofi, this is a privilege that we're having, that Sanofi's had confidence in Ontario. They don't have to be here. They don't have to invest the $800 million before. They didn't have to invest over the $260 million here. They're doing it because they believe in the people of Toronto and Ontario. I'll work with Sanofi all day long. And this is about an investment, not an expense. My goodness, just imagine the dividends, the amount of people. Why don't you tell the hundreds and hundreds of people at their expansion with 800 million and the 150 people that are here right now, the additional people they're hiring, that this wasn't a good idea. I think they'd toss you out the balcony if you ever said that to them. This is about investment, but you got to be open-minded. Disappointed in that question. My goodness. I don't get it sometimes. Hi, Premier. Moira Welsh, Toronto Star. The Toronto Star has been doing a series of stories of late around the extensive use of solitary confinement in psychiatric facilities in Ontario. Are you willing to launch an independent review of the use of seclusion in psychiatric facilities? I'll hand it over to the Minister of Health. Thank you. So while I cannot speak to an individual case, what I can tell you is as we make investments like Waypoint in Penetanguishene, as recently as March of this year, they now have 20 additional beds that they have been able to operationalize because of Government of Ontario investments. And I have to say, when that proposal came forward to us, I had hospitals from all of the regions surrounding saying, please build these shelled out spaces because we need capacity in Ontario. So there obviously is a very sophisticated and robust case through the Ontario Review Board that there has to be annual assessments done. But I think it's also telling that our government has been investing in making sure that there is additional bedded capacity for our most seriously ill patients. Thank you. My second question is for the Premier. You have spoken in the past with quite great enthusiasm about your high polling numbers. Now that they are considerably lower, what feedback are you taking from that, especially related to your more recent announcements that seem to be controversial? I think the media is a little obsessed with it, but polls go up and down. Again, I hate to ruin your day, but if the election was held today, I'd end up with a fourth majority government. I know that's disappointing, but we're going to focus not on polls. We're going to focus on the economy. We're going to focus on creating more jobs. We're going to create the foundation of our healthcare system, our education system, our infrastructure that we're spending $236 billion on is one thing. That's the economy. And people realize that.
I think you underestimate how smart people are out there. Their number one issue right now is affordability and the economy. That's what they're focused on. They don't worry about anything else. And in a few years, people are going to have that opportunity again to elect a government that has a proven track record on creating jobs and economic prosperity and attracting companies from around the world, which we have over $222 billion of investment here. And the $35 billion we saw last year, 26,000 jobs from 750 companies, I should say. That's what people care about. I can assure you that's what people care about, because no one in this country, in the world, talks to more people, common folk, than I do, and the messages that I'm getting on a daily basis. That's their number one issue, bar none. Hi, Premier. It's Jessica from the Trillium. Last week, when CTV asked you about government records concerning the Greenbelt controversy, you said the government has cooperated and that That's anything right. they need, we send over. So can you clarify for me today if the government has given records related to the Greenbelt to the RCMP? Well, to every agency that's ever asked, it's all been transparent. We've given them everything they need. But again, I'm focusing on the economy. That's what I'm focused on. That's what matters. Not something that happened years ago that doesn't even show up on our radar on polling. It shows up zero, actually. We're going to focus on driving the economy. That's what we're focused on. But thank you for that question. So that sounds like a yes, but it wasn't clear. It was a pretty clear yes. All right. Anything anyone's ever asked, So we're sending it over to them. Thank you. I'm going to follow up by asking you what your government has shared with the RCMP and when you shared it. The Civil Service has a big trove of archived Greenbelt records that were shared with the Auditor General and the Integrity Commissioner. Have you shared that with the RCMP, and have you shared your cell phone I don't records? get involved with it personally, but anything anyone has asked of us, be it the Integrity Commissioner or anyone else, we've sent them all the records. But again, that's quite some time ago. It's been a few years. We're moving forward on the economy, and that's what we're going to be focused on: creating more jobs, more opportunities. Hi there, Alan Hale from Post Media Network. I actually have a question for Mr. Guy, if that's okay. Sure. So we heard the Premier is talking about how desirable Toronto is for this expansion, and how I was sort of want to pick up on something that Jeff was asking. How important was this government money to this decision? Would you have actually done the expansion if the province hadn't given you this money? I'll start with an answer, and I'll invite Dimitri up as well. Obviously, as a multinational company with a long history in Toronto, there's many choices that the company has to make for investment decisions, but the initial driver would not have been that partnership. Of course, once there are decisions made as to Toronto, I think the Premier mentioned it's an attractive place with highly educated workforce who have expertise in this area. So that's the first driver decision for the company, is this is the right place to make an investment. And then there are details to be worked out after that point, and that's when partnerships come on the radar. But if you can see from the scale of the investment, almost 300 million versus 5, that would not be the key driver. But I'll let Dimitri maybe give an answer as well. I think James covered the majority of it, but a key driver for us as well is making sure that there's a clear notion that if you want to apply AI in the healthcare space, Sanofi is the place to go. And so we were looking to partner more closely with the province and with the city to make that happen. Okay, thank you. The good doctor, if you would come back to the microphone. So I see that some supporters of Grassy Narrows interrupted your speech this morning, and they've been following you around for more than a year. This is not the first time they've done this. They also interrupted the press conference with the Premier or with the Prime Minister. Yep. And I'm just wondering if you could take the moment to actually answer their question that they were asking, which is the province going to compensate Grassy Narrows for the mercury poisoning crisis that they have been through for the past several decades? Let me tell you something. There's no one supported the First Nations more than we have. We put in billions and billions, if not tens of billions of dollars supporting First Nations communities. And even on reserve, the federal government is responsible for that. So I know they've been following the Prime Minister around and myself, but
they followed the previous premier and the previous prime minister as well. So again, we're going to continue working with First Nations communities to bring prosperity and opportunities for them. That's what we're going to focus on. This will be the last reporter. Hey, good morning, Premier Colin DeMello from Global News. A couple of weeks ago, you had also revealed that there were 6 inmates who were mistakenly released from Ontario jails who are still missing at large, you had said. Can you give us an update on those 6 inmates? Hi, Colin. What we said last week is the government is putting measures in place that will stop improper releases from happening. We inherited a system that was broken. I can tell you I've been meeting very regularly with our deputy minister. She's phenomenal. And we're making sure that the investments that our government has made, hiring over 3,300 new correctional officers, some of whom are going to help the oversight to make sure that we don't have this, is going to work, and it is working. And secondly, that for the first time, we're going to have live real-time information shared with the courthouses to the jail. So we're making the investments. The Premier said, I said, we're not going to accept 1 as being acceptable. We're on our way to make sure that the number goes to 0. Okay, Premier, I'm going to take it from that answer that yes, those 6 are still on the loose. How is that acceptable in a law and order province or a law and order government such as yours? That 6 individuals would no, Premier. Sorry, this is actually for you, if you don't. Wow. Well, Colin, I said last week actually the number was 5. One was immediately, put back in jail. But I said something else: where there is any threat of danger to any community, that the police services of jurisdiction will never hesitate in making a public service announcement. In the absence of that announcement, then there's no threat to the community. But we're not going to accept having even 1 person who's released improperly. That's why we're making the investments. We're hiring the people, and we're going to get that number down to 0. That's what the Premier said. That's what I said. That's what we're going to do. Okay, so then, Premier, specifically to you on what you are doing, because you did say that you were going to kind of put a lot of pressure on the ministry and everyone in the civil service to kind of get a handle of this. Are you keeping personal tabs on the 5 who are still missing? Well, again, I think the Solicitor General was very clear with his answer, but also Correctional Service Administration, the Courts Administration, and again, 1 prisoner getting out by accident because of a clerical error in the courts is unacceptable. And I've addressed this with the ministry, deputy ministry, and minister, I should say, and we're going to resolve it, because I won't be happy if 1 person gets out. But we are tough on crime. We're focusing on bail. We're building more correctional services. We're hiring more correctional service officers. And if you commit a crime, you're going to jail. And don't think you're getting out anytime soon. But thank you, everyone. Again, I want to thank the folks from Sanofi for their great investment. Keep coming here, keep investing, and we'll always be there to support you. ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸਿਓਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਆਈ ਹੈ ਕਿ IDF ਜਿਹੜਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੁਣ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਸੇ ਵਕਤ ਹੀ ਇਹ ਜਾਰੀ ਹੋਈਆਂ ਸੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ IDF ਤੋਂ, I'll show you, ਇਹ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ IDF ਜਿਹੜੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੋਰੇਜ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੀ, ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲਗਾ ਲਿਆ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ, ਜਿਹੜੀ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੋਰੇਜ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਲਾ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਐਕਸਪਲੋਸਿਵ ਡਿਵਾਈਸਿਸ, ਐਂਟੀ ਟੈਂਕ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਵੈਪਨਸ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੋਂ ਮਿਲੇ ਆ। ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਮੈਂਟਲ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ 15 ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਈਟਸ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੰਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ ਦੈਟ ਐਜ਼ ਵੈਲ। One sec. ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦੇਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸੋਰਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। I'll give you that information। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਲੈਟਸ ਪਲੇ ਦੈਟ ਵੀਡੀਓ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਕਿ ਕੀ
ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਹ IDF ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਨ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਥੱਲੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਐਕਸਪਲੋਸਿਵ ਹੈ। שיש בו מטענים רבים, רק פה אתם יכולים לראות 40 פה לעיקר חוט של חיזבאללה. Let me just fix this one second. מטענים רבים, רק פה אתם יכולים לראות 43 מטעני כלי מגור, מטענים נגד אדם. ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਆਫੀਸਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। Going to play it again. Sergeant First Class White. חוט של חיזבאללה, ומצאנו מחסן אמל"ח שיש בו מטענים רבים, רק פה אתם יכולים לראות 43 מטעני כלי מגור, מטענים נגד אדם, ועוד מטען נ"ט. ניכנס פנימה למחסן אמל"ח, נראה את המשך הדברים. ਏਦਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੁਕੋਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦੇਖੋ ਏਦਾਂ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖੀਰੇ של מחבלי החיזבאללה, ਧਰਤੀ ਦੇ ਥੱਲੇ סוגים רבים של מטענים, זה מטעני נ"א נגד בני אדם, מטעני נ"ט נגד טנקים, תראו את הכמויות, מוקשים נגד רקמים, מטענים של 50-60 קילו, מטעני נ"ט, אלה מוקשי נ"א, מעמדים למטענים, לשים על צירים. ਹਿਬਰੂ ਚ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨਾਲ ਥੱਲੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਵੈਪਨ ਨੇ ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਹ ਨਾਲ ਦੇ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸੋਰਸਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਉਹ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਕਿ IDF ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸ ਇਹਨੇ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮਾਸ ਨੂੰ ਲਗਭਗ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਸਾਰੀ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਗਾਜ਼ਾ 'ਚ ਇਸ ਵਕਤ ਜੇ ਕੋਈ ਹਮਾਸ ਦੇ ਲੋਕੀ ਰਹਿ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਇਮਦਾਦ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਨ ਈਰਾਨ, ਉਹ ਖੁਦ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਭਾਜੜ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਇਰਾਦੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹ ਸਟਰੋਂਗ ਦੱਸੇ, ਲੇਕਿਨ ਟੈਨਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਸਿਰ ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਸੋ ਹਮਾਸ ਵਾਲਾ ਚੈਪਟਰ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ ਸਮਾਪਤੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਪੂਰੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਦੁਬਾਰਾ ਕੁਝ ਲੋਕ ਭੇਜ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਹਮਾਸ ਦੇ ਸਟਿੱਕਰ ਜੇ ਛਾਪ ਕੇ ਫੇਰ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਜਿਹਦਾ ਨੈਟਵਰਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਮਰੋੜ ਕੇ ਰੱਖੀਆਂ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਲੈਬਨਾਨ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਕੰਟਰੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਕੰਟਰੀ। ਖੈਰ, ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਅਟੈਕ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਦੇਖੀ ਲੇਟੈਸਟ 16 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ IDF ਨੇ ਕਿ ਆਹ ਇੰਨਾ ਅਸੀਂ ਸਮਾਨ ਫੜ ਲਿਆ। ਔਰ ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪਲੇ ਦਿਸ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖੀ ਵੀ ਜਾਓ। ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਸਮਾਨ ਜਿਹਾ ਫੜਿਆ, ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾਲ ਰਿਕਵਰ ਕੀਤੀਆਂ IDF ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ, ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸਿਸ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਹੀਆਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਨੈਟਵਰਕ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈਗਾ ਸਦਰਨ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਹੁੰਚ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਖਤਮ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਸਾਦ ਦੇ ਏਜੰਟਸ ਨੇ, ਅਕਸਰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੁਸਾਦ ਦਾ ਏਜੰਟ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਸਾਰੀ ਖੂਫੀਆ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਸੋਰਸਿਸ ਨੇ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੇ ਆਮ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹੁਣ ਖੁਦ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੁਸਾਦ ਨੂੰ। ਆਮ ਜਨਤਾ ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਕੋਈ ਮੁਸਾਦ ਦਾ ਏਜੰਟ ਉੱਥੇ ਘੁੰਮੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਮ ਜਨਤਾ ਹੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋ ਕਾਲਡ ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਕਿ ਅਨਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਏਜੰਟ ਬਣ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਦੀ ਬੱਚੀ 10 ਕੁ ਸਾਲ ਦੀ, ਉਹਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਜਿਹੜੀ IDF ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਟੈਗ ਕਰਕੇ ਲਿਖਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੇਸਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰ ਪਏ ਆ ਔਰ ਇਹ ਹਥਿਆਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਮੈਂ ਟਰੱਕ ਇੱਕ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਨਾ ਆਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਬੱਚੀ ਦਾ ਭੋਲਾਪਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਾਈ, ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਜਨਤਾ ਉਹ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੈ। ਆਮ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀ ਦੁਖੀ ਆ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਰੌਲਾ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਬੰਬ ਫਟ ਰਹੇ ਆ, ਲੋਕੀ ਉੱਥੇ ਘਬਰਾ ਰਹੇ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫੌਜ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ US ਦਾ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਨੇ ਪੂਰੇ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੇਸਿਸ ਬਣਾਏ ਸੀ। ਉਹ ਬੇਸਿਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣਾਏ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਾਊਦੀ ਸੀ, ਕਤਰ ਸੀ, ਕੁਵੈਤ ਸੀ, UAE ਸੀ, ਬੇਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣਾਏ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਈਰਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਸੀ।
ਜਿਹੜੇ ਕਿੰਗਡਮ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਕੀ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਰੇ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਖੂਹ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਤਖਤਾ ਪਲਟ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਕਿੰਗਡਮ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਛੱਡਣਗੇ ਸ਼ਾਸਨ? ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਇੱਕ ਫਰਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਤਾ ਤੇ ਉਹੀ ਬਸ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ ਚੱਲਣਾ। ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਦੌਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾ ਹੈ ਉਹ ਰਾਜਾ, ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਜਾ ਉਹ ਪ੍ਰਜਾ। ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਮੈਥ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਲੱਭਣ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੁਣ US ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਸੋ ਕਾਲਡ ਅੰਬਰੇਲਾ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੇਸ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੇਸ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਇਰਾਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੇਸ ਹੀ ਭੰਨਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ, ਬੇਸ ਤਬਾਹ ਕਰਤੇ, ਇਨਫੈਕਟ ਬੇਸ ਤਬਾਹ ਕਰਤੇ, ਔਰ ਇਹ ਕੋਈ ਲੁਕੀ ਹੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਹੋਇਆ ਕੀ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜੇ ਅਮਰੀਕਨ ਫੌਜੀ ਜਾ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਬੇਸਿਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਬੜੀ ਸਟੀਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਸਾਈਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ, ਉਹ ਚੀਨ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਇਰਾਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਟੈਕ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ। ਜਦੋਂ ਅਮਰੀਕਨਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੈਸੀਜਨ ਵਾਲੀ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਐਡੀ ਸਟੀਕ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਚਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਸੀ, ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਹੋਟਲ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਕਿਤੇ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ, ਉੱਥੇ ਬੰਬ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ, ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਉਹ ਡਰੋਨਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ। ਸੋ ਸੇਮ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹਮਾਸ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਕਿ ਹਸਪੀਟਲਸ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜ਼ਖੀਰਾ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜ਼ਖੀਰਾ ਰੱਖ ਲਿਆ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਜੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰੌਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੌਲਾ ਤਾਂ ਏਦਾਂ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਨਾ, ਵਿਕਟਮ ਕਾਰਡ ਜਦੋਂ ਖੇਡਣਾ ਹੋਵੇ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਕੂਲ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਸਪੀਟਲ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਤਾ, ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਲੁਕੋਇਆ ਕਿਉਂ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਡੀਕਲ ਗਰਾਊਂਡਸ ਵਾਲੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਧਾਰਮਿਕ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਲੁਕੋਗੇ, ਹਥਿਆਰ ਲੁਕੋਵੋਗੇ, ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਖੀਰੇ ਬਣਾ ਦਿਓਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰ ਦੇ ਅੱਡੇ ਬਣਾਓਗੇ, ਦੈਨ ਬੀ ਰੈਡੀ ਫॉर ਦ ਕਨਸੀਕੁਐਂਸ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਭਾਈ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਖਤਰੇ ਨੂੰ ਡਿਸਮੈਂਟਲ ਜਾਂ ਨਿਊਟਰਲਾਈਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਹੀ ਕਰੇਗਾ। ਔਨ ਸੇਮ ਗਰਾਊਂਡ IDF ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਿਊਟਰਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਰਾ ਹੈ, ਐਵਰੀ ਟਾਰਗੇਟ, ਹਰ ਡੇਂਜਰ ਨੂੰ ਨਿਊਟਰਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸਸ ਵੱਲੋਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਸੋ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆ, ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨੈਰੇਟਿਵ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਘੁਮਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਵੀ ਉਸ ਬੱਚੀ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਦੀ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਬੱਚੇ ਸਕੂਲ ਗਏ ਹੋਣ ਔਰ ਕੋਈ ਹਮਲਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਉਹ ਸਭ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਲੈਕਟਰਲ ਡੈਮੇਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜੀ ਕੱਲੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਮਿਨਾਬ ਵਾਲੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਰਾਨ ਵਾਲੇ 'ਚ, ਕਿ ਭਾਈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਮਰ ਗਏ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਲੋਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਬੰਬ ਰੱਖਣ 'ਚ, ਨਾ ਉੱਥੇ ਉਹ ਜ਼ਖੀਰੇ ਪਲਾਂਟ ਕਰਨ 'ਚ, ਨਾ ਉਹ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਲਾਉਣ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਥਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਾਲੀ ਥਾਂ, ਧਰਮ ਵਾਲੀ ਥਾਂ, ਹੈਲਥ ਵਾਲੀ ਥਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਉਹ ਹੈ। ਵਿਕਟਮ ਕਾਰਡ ਜਿਹੜਾ ਖੇਡਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਉਂਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ IDF ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕਿੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜ਼ਖੀਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੇ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਰੱਖੇ। ਏਦਾਂ ਹੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ, ਏਦਾਂ ਹੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਥੱਲੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹਮਾਸ ਨੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਉਹ ਸਾਰਾ ਰੜਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਗਾਜ਼ਾ ਵਾਲਾ ਪਾਸਾ, ਸਾਰਾ ਰੜਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਹੋਣਾ ਕੀ ਹੈ? ਟਰੰਪ ਦੇ ਜਵਾਈ, ਟਰੰਪ ਦੇ ਮੁੰਡੇ, ਉਹ ਹੁਣ ਕਈ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ US, ਉੱਥੇ ਵੀ ਗੇਮ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੀ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨਾ ਰੀਅਲ ਐਸਟੇਟ ਦਾ। ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਰੀਅਲ ਐਸਟੇਟ ਦਾ ਬੰਦਾ। ਉਹਨੇ ਆਲਰੇਡੀ AI ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਉੱਥੇ 골ਡਨ ਟਰੰਪ ਟਾਵਰ ਐਂਡ ਦਿਸ ਐਂਡ ਦੈਟ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉੱਥੇ ਗਾਜ਼ਾ ਸਟ੍ਰਿਪ ਤੇ। ਗਾਜ਼ਾ ਸਟ੍ਰਿਪ ਜਿਹੜੀ ਗਾਜ਼ਾ ਵਾਲਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਲਾਕਾ ਹੈ, ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕੰਢੇ ਤੇ ਆ, ਸਿੱਧੀ ਸਟ੍ਰਿਪ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੌਲੀ ਇੱਥੋਂ ਧੱਕ ਕੇ, ਜਿੰਨੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫਿਲਿਸਤੀਨੀ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸਟ ਬੈਂਕ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਪਾ ਕੇ ਇੱਕ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾ ਦੇਣੀਆਂ ਕਿ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆ ਸਕਣ। ਜੇ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣ। ਸੋ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਲੈਣੀ ਐਜ਼ ਅ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਬੇਸ, ਜਾਂ ਹੋਰ ਵਟਐਵਰ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੇਸ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਈਰਾਨ ਤੋਂ ਖਤਰਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿ ਈਰਾਨ ਭਾਈ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਕਸੀ ਬਣ ਕੇ ਵਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਹਮਾਸ ਦੇ ਥਰੂ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੇ ਥਰੂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਵਾਰ ਚੱਲਦੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਤੇ ਹਮਾਸ ਦੀ ਵਾਰ
ਉਹ ਕਿਤੇ ਰੁਕ ਥੋੜੀ ਰਹੀ, ਅੱਜ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਨਾਮ ਉਹਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਹਮਾਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਆ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਐਕਟਰਸ ਤਾਂ ਉਹੀ ਨੇ ਨਾ, ਨਾਮ ਹੀ ਇਕੱਲੇ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੇ, ਨਾਮ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੇ। ਸਿਮਿਲਰ ਨੋਟ ਤੇ ਈਰਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਕਿ ਉਹ ਫੰਡਿੰਗ ਈਰਾਨ ਦੀ ਸੀ, ਸੋ ਇੱਧਰੋਂ ਈਰਾਨ ਉਲਝਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਧਰੋਂ ਸਰਦਰਨ ਲੈਬਨਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ IDF ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਔਰ ਹਮਾਸ ਦੀ ਇਹ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵਰਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਗੇਮ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਲਓ ਔਰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਫਰੀडम ਆਫ ਸਪੀਚ ਆ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਓ, ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਨਾ ਕਿ ਵਿਕਟਮ ਕਾਰਡ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖੇਡਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਵਿਕਟਮ ਕਾਰਡ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮੁੜ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਕਰਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਰਤਾ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਰ ਗਏ, then there is no chance। ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਗਰਾਊਂਡ ਤੇ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜ਼ਖੀਰਾ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਮੈਂਟਲ ਕਰਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਡਿਸਮੈਂਟਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ IDF ਵਾਲੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਹੁਣ ਤੋਂ 16 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿਖਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ, ਜਸਟ 16 ਮਿੰਟਸ ਅਗੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਆ ਵਾਲੀ। ਔਰ ਇਹ 'ਚ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਿਜ਼ਬੁੱਲਾ ਦੀਆਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਟੈਰਰ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਜ਼ਖੀਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੇ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ ਆ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਜ਼ਖੀਰੇ। ਸਰਦਰਨ ਲੈਬਨਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਕਟ ਲਾਂਚਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਪ੍ਰਸਾਈਜ਼ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ। ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜੇ ਕਿਹਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਆ ਜਾਂ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਕੂਲ ਦੀ ਸੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਸੀ, ਭਾਈ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗੋਲਾ ਬਾਰੂਦ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਲ ਠਹਿਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਕੇਵਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਭੀੜ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਕੰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਭੀੜ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਮਾਰ ਵੀ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਭੀੜ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਐਂਡ ਦੈਟ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਸੱਚਾਈ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਤੋਂ ਭੱਜਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਸੱਚਾਈ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਭੱਜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹਨੂੰ ਏਦਾਂ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਏ ਜਾਂ ਏਦਾਂ ਇਹ ਤੋਂ ਬਚਾ ਲਿਆ ਜਾਏ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਫਿਲਹਾਲ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਰ ਆਈ ਹੈ, ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਵੇਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਬੜੀਆਂ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜਿਹੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜਿਹੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸਵੇਰ ਦੀਆਂ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋਹੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਧਰੋਂ US ਤੇ ਉੱਧਰੋਂ ਈਰਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਿਆਨ, ਔਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਪ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਕਸਰ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਥਿੰਗ। ਲੇਕਿਨ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਿਹਾ, ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਸੁਣਾਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਵਾਲੀ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਅਨ ਸ਼ਿਪ ਦਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਅਨ ਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਦਿਖਾਇਆ ਵੀ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ। ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਪਾਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ Iran has taken some shots at unrelated nations with respect to the ship movement, Project Freedom, including a South Korean cargo ship. Perhaps it's time for South Korea to come and join the mission. We have shot down several small boats, or as they like to call them, fast boats. It's all they have left other than the South Korean ship. There has been, at this moment, no damage going through the strait. Secretary of War Pete Hegseth and Chairman of the Joint Chiefs of Staff Dane Can will have a news conference tomorrow morning. Thank you for your attention to this matter, DJT, Donald J. Trump. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਇਆ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਦੇ ਕਾਰਗੋ ਸ਼ਿਪ ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੋਇਆ, ਸਾਊਥ ਕੋਰੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਹੈ ਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰਦਾ ਪਿਆ, ਵਾਜਾਂ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ, ਕਿ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ ਜਾਓ।
ਇਕੱਲਾ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਲੜਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਆ ਜਾਓ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਿਪ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦਵਾਉਂਗਾ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਬਲੌਕੇਡ ਅਸੀਂ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਢ ਦੇਣਾ। ਹੁਣੇ ਹੀ ਜਸਟ ਨਾਓ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੋਰ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਉਹ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਕਿ ਇਹਨੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨੇ, ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਲ ਅਵੀਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੋਂ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਟੈਰੀ ਯਿੰਗਸਟ, ਚੀਫ ਫੋਰਨ ਕੋਰਸਪੋਂਡੈਂਟ ਨੇ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਟ੍ਰੇ ਯਿੰਗਸਟ, TREYYINGST, ਟ੍ਰੇ ਯਿੰਗਸਟ। ਇਹ ਚੀਫ ਫੋਰਨ ਕੋਰਸਪੋਂਡੈਂਟ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਜਾ ਕੇ ਪੱਤਰਕਾਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ US ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹੀ ਗਈ ਹੈ। ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਥਿੰਗ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਈਰਾਨ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਉਡਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਹਟਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਦੈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵਿਦ ਯੂ। ਇਹ ਤੇਲ ਅਵੀਵ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇ ਯਿੰਗਸਟ ਨੇ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਨਾਲ 20 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਈਰਾਨ ਦੀ ਇਸ ਪੂਰੀ ਗੱਲ, ਈਰਾਨ ਦੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ। Trey Yingst. I spoke with President Trump for 20 minutes about the situation with Iran. He talked about Project Freedom and the U.S. efforts to guide vessels through the Strait of Hormuz, issuing a new warning to the Iranian regime, saying if the Iranians try to target U.S. ships in this area, they will be, quote, blown off the face of the earth. Remember, this was a project implemented by the Americans overnight to assist the hundreds of vessels that are currently trapped in the Persian Gulf. We're talking about more than 20,000 sailors. And the president told Fox he's doing this for humanity. Some of these sailors were running out of food and supplies on these vessels due to the Iranian threats that are ongoing in this area. And again, the president saying that if U.S. ships in the region are targeted, the Iranians will be blown off the face of the earth. Now, I also asked President Trump about the possibility of negotiations with Iran succeed or given the U.S. pressure that continues as part of the American blockade of Iranian ports. President Trump called that blockade the greatest military maneuver in history. As it relates to the combat preparations that continue across the region, President Trump understands there are two paths here. The Iranians either make a good faith deal or ultimately combat operations could resume. And President Trump told Fox News that right now they have bases all over the world. There are American preparations underway. He said they're all stocked with equipment and we can use all of that stuff. And if he needs it, he will use it. But the headline here, Sandra, the president issuing a new warning to the Iranian regime if they do fire on U.S. vessels in the Persian Gulf or near the Strait of Hormuz. So ਬਹੁਤ ਕਲੀਅਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਿਟਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਗਰਾਊਂਡ ਐਂਡ ਆਲ ਦੈਟ ਸਟਫ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੰਘਣ ਦਿਆਂਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਜਹਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੰਘਾਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੇਲਰਸ ਨੇ ਉਹ ਭੁੱਖੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਕਹੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਬੜੇ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਹੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਹੈਰਾਨਗੀ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ? ਆਹ ਚੀਜ਼ 21 ਸੈਕਿੰਡ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਸਟ 21 ਸੈਕਿੰਡ ਅਗੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਟਰੁੱਥ ਸੋਸ਼ਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਟਰੁੱਥ ਸੋਸ਼ਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਜਿਹੜੀ ਖੋਲੀ ਹੋਈ ਆ ਔਰ ਪਰਸੋਂ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਰਾਤ ਤਾਂ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ 7-8 ਇਹਨੇ ਮੈਸੇਜ ਪਾਤੇ, ਅਜੀਬ ਗਰੀਬ ਜਿਹੇ ਮੈਸੇਜ, ਮਤਲਬ ਬੰਦਾ ਹੱਸਦਾ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ। ਖੈਰ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰਨੀ ਕਿ ABC ਨਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਲੰਮੇ ਹੱਥੀ ਲਿਆ। ਇਹਦੇ 'ਚ ABC ਨਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਲੰਮੇ ਹੱਥੀ ਲਿਆ। ਕੀ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਣਾ, ਆ ਦੇਖੋ। Jonathan Karl of ABC Fake News made a statement that I called him early in the morning the day after the assassination attempt to ask whether or not he was okay. No, this was a hit on me, not him. And I didn't make such a call. Why would I do that? He called me, but I didn't take his call. He just confirmed that to me when he called again. I would say that's very dishonest reporting. He's trying to make himself look important, but
I'm not surprised because it comes to the ABC fake news, President Donald J. Trump. ABC ਦੇ ਰਿਪੋਰਟਰ ਦੇ ਮਗਰ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨੇ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਮੈਂ ਸੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਸੋ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਕਮਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਮਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਆ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਸ਼ੋ ਯੂ ਦ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਲਾਈਵ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼, ਦੈਟ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼। ਜਿੱਥੇ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਲਾਲ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਤੇਲ ਦੇ ਟੈਂਕਰ ਨੇ ਤੇ ਹਰੇ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਾਰਗੋ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਲੇਟੈਸਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਤਸਵੀਰ ਪਾਈ ਗਈ ਸੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਆਈ ਸ਼ੁੱਡ ਸੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਹ ਤਸਵੀਰ ਪਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਇਸ ਲਿਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਦੁਬਈ ਦੀਆਂ ਫਲਾਈਟਸ ਸੀਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕੁਝ ਡਾਇਵਰਟ ਹੋਈਆਂ, ਕੁਝ ਨੂੰ ਹੋਲਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਚੱਲਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨਵੀਂ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿ ਭਾਈ Iran will be blown off the face of earth if they attack US vessels carrying out Project Freedom. So ਹੁਣ ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ whatever ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਅਰੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਆ ਇੱਕ ਖਬਰ ਹੁਣੇ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਆਈ ਹੈ ਜੀ, ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਜਸਟ ਨਾਓ। ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਰਵਿਸ ਨੇ ਇੱਕ ਲੜਕੇ ਦੀ ਫੋਟੋ ਜਾਰੀ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪੁੱਟ ਇਟ ਓਵਰ ਹੇਅਰ, ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫॉर आवर ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਦਿਸ ਪਿਕਚਰ, ਇਟਸ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜੇ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ। ਆਹ ਤਸਵੀਰ ਸਰੀ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਫੋਟੋ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਫੋਟੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡਿਪੋਰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਕਿਸੇ ਸਾਥੀ ਦੀ, ਇਹਦੀ ਕਿਸੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਐਕਸਟੋਰਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਚ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀ। 20 ਸਾਲ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਰਵਿਸ ਇਹ ਬਿਲੀਵ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਐਕਸਟੋਰਸ਼ਨ ਰਿਲੇਟਡ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਪੁਲਿਸ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਵੀ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਕਿ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਾਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਸਵੀਰ ਜਾਰੀ ਕਰਤੀ ਉਹਦੀ। ਦੈਟਸ ਅ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼। ਔਰ ਆਮ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਡ ਵਿਦ ਵਨ ਫੈਕਟ, ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਤਾਂ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਔਰ ਕਰੂਜ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਇਟ ਸੀਮਸ ਲਾਈਕ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਕਰੂਜ਼ਰ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ। ਮੈਂ
ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਲੜਕਾ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਵੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਉਹ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਹਰ ਆਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ that's the one sec ਆ ਜਿਹੜੀ press release है जारी की थी सरी पुलिस सर्विस let me just go to their page ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੁਝ ਸੈਕਿੰਡਸ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਸੇ ਔਰ ਫਿਊ ਮਿੰਟਸ ਅਗੋ ਕੁਝ ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਰਵਿਸ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਲੜਕਾ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ ਇਹਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਦੈਟਸ ਦ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਵਰਜ਼ਨ ਆਫ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਰਵਿਸ ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਸ਼ੋ ਯੂ That's the official version. ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪੁਲਿਸ ਰਿਲੀਜ਼ photo to help with extortion investigations. That's the guy, Prabhjot Singh, as I shared it with you already. Police ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ SPS यानी कि Surrey Police Service is releasing a photo of a male who has been removed from Canada in the hopes of appealing to the public for information on his associates and activities while he was in Canada. ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰ ਔਰ ਇਹਦੀਆਂ ਕੋਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਦੱਸੀਆਂ ਜਾਣ ਦਿਸ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਇਜ਼ ਸਸਪੈਕਟਡ ਸ਼ੱਕ ਹੈ of being involved ਕਿ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀ ongoing extortion crisis. In early 2026 2026 ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ Prabhjot Singh, a 20-year-old foreign national male, was suspected by SPS as being involved in extortion-related criminal activity. SPS subsequently arrested Prabhjot Singh and shared information about him with the CBSA. Then, as a result of their immigration investigation, Prabhjot Singh was removed from Canada. CBSA ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਨੋਮ ਲਿਪਿੰਸਕੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਇਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਜਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ SPS continue to work with our law enforcement partners with the shared objective of tackling the jurisdictional and national component of extortion. Interjurisdictional and national component of extortion. We remain steadfastly committed to our policing colleagues and on our community in combating the extortion crisis. ऐसे करके कहते कि SPS is releasing the photo of Prabhjot Singh after determining that disclosure is necessary to assist with ongoing police investigations. SPS hopes that the public release of this image of Prabhjot Singh prompts additional witnesses, victims, or associates to come forward with relevant information regarding the activities of Prabhjot Singh. कोई जानकारी इस
ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ 604 let me put this information here ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਚਲਾ ਦਿੰਦਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ so that ਕਿ let me just get this information as well ਕਿਸੇ ਕੋ ਵੀ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏ ਐਂਡ ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਸ ਲੜਕੇ ਦੀ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਹੋਏਗੀ that's ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ that's ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ let me just make his picture big ਥੱਲੇ ਸਟ੍ਰਿਪ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ 'ਚ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਸੋ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਕੋ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਕਿਸੇ ਐਸੋਸੀਏਟ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ that's the latest information ਜਿਹੜੀ ਹੁਣੇ ਆਈ ਹੈ just few minutes ago ਇਹਦੇ 'ਚ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰੂੰਗਾ ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਦੀ ਵੱਡੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਦਾ ਇਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਿ CBSA ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ ਸਮਟਾਈਮ ਆਈ ਫੀਲ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਸੀ ਜਰਮਨੀ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਜਰਮਨੀ 'ਚ ਇੱਕ ਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਰੜ ਕੇ ਮਾਰਤਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰ ਦਰੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਲੀ ਗਈ 2 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇਹ 'ਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ ਗਿਆ ਇਹਦੀਆਂ ਕੁਝ ਤਸਵੀਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਨਿਗਾਹ ਬਣਾ ਲਈਏ ਕੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਹ ਚ ਆ ਰਹੀ ਹੋ ਆਮ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਗੈਟ ਕਿ ਜੇ ਕਿਤੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਆਫੀਸਰ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਆ ਜਾਵੇ ਸੋ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ ਇਹੀ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਹੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਲੱਭਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜੁੜਿਆ ਵਿਅਕਤੀ ਹੋਵੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਫਟਾਫਟ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੁਇਕਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੰਗੀ ਗਈ ਹੈ
ਕਦੋਂ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ अर्ਲੀ 2026 ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸੀ, ਇਹਦੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਪੁਲਿਸ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਐਸੋਸੀਏਟ ਦੀ ਕਿਸੇ ਆਈ ਐਮ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਸਮਟਾਈਮਸ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਉੱਥੇ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਹੋਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਮਿਲਦੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣੀਆਂ, ਪੁਲਿਸ ਲੈਂਦੀ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਬਟ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਉੱਥੇ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਇੱਕ ਖਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਲੈਟਸ। ਇਹ ਖਬਰ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸੀਨ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਆਏ ਆ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ। ਲੈਟ ਮੀ ਵਨ ਸੈਕ। ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਈਏ ਹੁਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਆਲਰੇਡੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਔਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਦੂਸਰੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਧਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਾਈਏ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਕੱਲ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਘੁੰਮਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਘੁੰਮੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਸੀ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਫॉर डिफरेंट रीजंस परेशान किया। And let me just put this warning message here. ਕੱਲ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਕਿ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ 59 ਸਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਸੀ, ਉਹ ਮਿਸਿੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਿਸਿੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਕਿ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਣ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸੀ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਸਾਰੀ ਛਾਣਬੀਨ ਕੀਤੀ, ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਉਹ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ। ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹਿਰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਜਾਂ ਦਰਿਆ ਕਹਿ ਦਈਏ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ। ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਛਾਣਬੀਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਮਗਰਮੱਛ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ। ਔਰ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਆਈ ਸੀ, ਜਸਟ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਸੀ। ਸੋ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਵਪਾਰੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਮਿਸਿੰਗ ਹੋਣ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਲੱਭਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਹੈ 59 ਸਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ। ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਲੱਭਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ। ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਇਸ ਕ੍ਰੋਕੋਡਾਈਲ ਨੇ ਖਾਧਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਕ੍ਰੋਕੋਡਾਈਲ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਦੇ ਧੌਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਸੀ ਪਾ ਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਦਿੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਖਿੱਚਿਆ ਗਿਆ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਾਲ ਰੱਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਮਗਰਮੱਛ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ, ਔਰ ਉਹ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਨਾਲੇ ਆਪ ਉਹ ਨਿਕਲਿਆ। ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਇਸ ਲਾਪਤਾ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਖਾ ਲਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਕੈਪਟਨ ਜੋਹਾਨ ਪੋਰਟਜੀਅਰ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਬੜਾ ਹੀ ਇੱਕ ਨਰਵ ਰੈਕਿੰਗ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੀ। ਨਿਊਜ਼ 24 ਵੈਬਸਾਈਟ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ the sharp end of a crocodile is not the best place to approach it। ਇਹਦੀਆਂ ਕੁਝ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਰੀ ਹੋਈਆਂ, ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ ਤੋਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ, ਔਰ ਕੁਝ
ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਸ ਅਫਸਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕ੍ਰੋਕੋਡਾਈਲ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੱਸੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਉੱਪਰ ਖਿਚਾਇਆ। ਉਹਦੀਆਂ ਮੈਂ ਕੁਝ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਲਗਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਸੋ ਜਸਟ ਟੂ ਲੈਟ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਇੱਕ ਅਲਰਟ, viewers discretion ਜਿਹੜੀ ਹੈ that is advised and it's not for every sensitive viewer. If you are a sensitive viewers, please change it. So ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ। ਆਫਿਸਰ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਨਾਲ ਉੱਤੇ ਖਿੱਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਸੇ ਰੱਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਗਰਮੱਛ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡੈਡ ਬੋਡੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਖਿੱਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਆਲਰੇਡੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਸੋ ਇਹ ਮਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਜਿਹੜਾ ਲਾਪਤਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਖਾ ਲਿਆ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ DNA ਟੈਸਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਕਨਫਰਮ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਯੈਸ ਇਹਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਇਸ ਮਗਰਮੱਛ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਉਸ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਨੂੰ ਖਾਧਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਵੀ ਬੜਾ ਹੱਟਾ ਕੱਟਾ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਸੀ, ਕਾਫੀ ਭਾਰੇ ਸਰੀਰ ਦਾ, ਕਾਫੀ ਭਾਰੇ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਲਾਈਕ ਅ ਹੈਲਦੀ ਪਰਸਨ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਝ ਰਿਮੇਨਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਮਗਰਮੱਛ ਦੇ ਸਰੀਰ ਚੋਂ, ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਅਵਸ਼ੇਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਸ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਦੇ ਮਿਲੇ। So this was something new for the world. ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਵੀਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਵਿੱਚ ਏਦਾਂ ਮਗਰਮੱਛ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਲਟਕਾ ਕੇ ਦਰਿਆ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇਸ ਖਬਰ ਨੇ ਬਣਾਈ, ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਔਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਭਾਈ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਟੇਕ ਦਿਸ ਵਨ ਆਊਟ। ਸੋ ਇਹ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਕੁਝ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਬੜੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨੇ। ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਤੋਂ ਹਾਰ ਗਏ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਆਪਣੀ ਹੀ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਵਾਨੀਪੁਰ ਦੀ, ਉਹ ਹਾਰ ਗਏ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਮਾਰਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਰੇ ਆ ਹਿੰਦੂ ਅਧਿਕਾਰੀ ਕੋਲੋਂ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਕੰਡ ਟਾਈਮ। ਕੋਈ 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹਾਰ ਗਏ ਸੀ। ਖੈਰ, ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਇਸੇ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਪਾਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ, ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਔਰ ਲੇਟੈਸਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਲੇਟੈਸਟ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਤੋਂ ਇਹ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਈਰਾਨ ਨੂੰ। Let me just get that information directly from horse's mouth. ਜੇ ਉਹ ਸਿੱਧੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ ਜਿੱਥੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਆ ਜਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉੱਥੋਂ ਜਾਂਦੇ ਪਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਦਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਐਸੀਆਂ ਖਬਰਾਂ, ਕਈ ਐਸੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵਕਤ ਅਦਾਰੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਭੇਡ ਚਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਲੋਟ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ। ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਫਰੀडम ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੈਂਟਕੌਮ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਸਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ few minutes ago, which I'm going to share it with you। ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਫ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਥੋੜੀ ਚਰਚਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਟ look at this, the distinction from Mr. Admiral Brad Cooper ਨੇ ਸੈਂਟਕੌਮ ਦੇ ਕਮਾਂਡਰ। ਸੈਂਟਕੌਮ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸੈਂਟਰਲ ਕਮਾਂਡ ਹੈ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੀ। ਕਹਿੰਦੇ the distinction from my perspective is very crystal clear. US forces are helping the international community in restoring the flow of global commerce, while the IRGC on the other side is doing everything it can to terrorize and threaten commercial shipping. My operational assessment overall is that the US military has the clear advantage. We have an enormous amount of capability and firepower concentrated in and around the Strait of Hormuz. So ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਉਹ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਝ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ ਆਪਣੀ ਸੈਂਟਰਲ ਕਮਾਂਡ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ। ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੌੜ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੀਰੀਅਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ। ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨ ਪੀਰੀਅਡ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਹੈ। ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਕੁਝ ਕਹਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੀਰੀਅਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਅੱਖ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇੱਧਰੋਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਚੈੱਕ ਦੈਟ ਕਿ ਕੋਈ ਐਸਾ ਅਦਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਦ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਖਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। Let me check. CBS न्यूज लगा रहा है, CBS कि यूएस ने 6 ईरानियन बोट्स ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਡੋਬਤੀਆਂ। छह ईरानियन बोट्स। सो ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ, ਆਈਲ ਸ਼ੋ ਵਿਦ ਯੂ। ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕੁੜੀ ਫੜ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ। कॉन्ट्रैक्ट किलिंग करवाई गई, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग। Let me check Fox News as well. क्योंकि Fox News ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੋਂ ਕਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ।
ਮੈਂ ਕੇਵਲ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੀ ਫੌਕਸ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗਈ ਨਹੀਂ, ਅਜੇ ਉਹੀ ਨਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਟ੍ਰੇ ਯੰਗਸਟਰ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ 'ਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮਿਟਾ ਦਿਆਂਗੇ। That is the only latest information ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਜੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਲੇਟੈਸਟ। ਸੋ ਕਈ ਹੋਰ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਅਮਰੀਕਾ ਨਿਊਜ਼, ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਿਊਜ਼, ਐਕਚੁਅਲੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਖੁਦ ਹੀ ਚਲਾਉਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਉੱਥੇ ਉਹ ਨੈਰੇਟਿਵ ਘੁਮਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਕਈ ਵਾਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੱਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਖਬਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਹੈ, ਇਹ ਖਬਰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫਸ ਜਾਈਦਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਖਬਰ ਪੋਸਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ UN ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਾਉਂਸਲ ਦੇ ਮੂਹਰੇ US ਤੇ ਗਲਫ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਰਬ ਨੇਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਅਰਬ ਮੁਲਕ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਰੱਖਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵਾਂ UN ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਜਿਸ 'ਚ ਈਰਾਨ ਨੂੰ ਕੰਡੈਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਨੇ ਸਟੇਟ ਆਫ ਹਾਰਮੂਜ਼, ਖੈਰ ਚਲੋ ਤਾਂ ਹੁਣ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਗਲਫ ਕੰਟਰੀ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ। ਜਾਰਡਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਟਾਪ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਨੇ, ਜਾਰਡਨ ਦੀ ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ UAE ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋਲੀਡੈਰਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਇਕਜੁੱਟਤਾ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਜੋ ਤੋਂ ਈਰਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਮਲੇ ਲੇਟੈਸਟ ਕੀਤੇ ਆ। ਕੁਝ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਤੇ ਘੁੰਮਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਭਾਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਥੇ ਵਧਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ। UAE ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕੱਲ ਤੋਂ, ਯਾਨੀ 5 ਮਈ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8 ਮਈ ਤੱਕ, ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਗੋਇੰਗ ਇਨ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਵੇ, ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਇਨ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਵੇ ਨਾਓ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆ ਸੈਂਟਕੌਮ ਨੇ ਪਾਇਆ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਰੋਮ ਦ ਜਿਹੜੀ UAE ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, UAE ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ UAE ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਆਫ ਡਿਸਟੈਂਸ ਲਰਨਿੰਗ from 5th of May to 8th of May for students, teachers and administrative staff, nurseries and all public and private schools nationwide. Karon padho distance education. That measure is being taken to safety and well-being of the education community. The situation will be reviewed on Friday 8th May and the period may be extended if necessary. So most probably ਜਿਹੜਾ UAE ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ 4-5 ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਅੱਜ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਇਹ ਚੋਂ ਕਹਿੰਦੇ 3-4 ਅਸੀਂ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕਰ ਲਏ, ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ। So that means ਕਿ UAE ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੋਈ tough stand ਲੈ ਸਕਦਾ, though they do not have any kind of military or strong military, I should say, ਹੈ military ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ strong ਪਾਵਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਿਆ, ਜਾਂ US ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਕੋਈ strong ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਜਿਹਦੀ ਰਿਟੈਲੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇਨਫਰਾਸਟਰਕਚਰ ਹੈ ਉਹ ਘਰੋਂ ਘਰੀ
ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋਏ। ਸੋ ਦ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਬਿਕਮਿੰਗ ਡਿਫਿਕਲਟ ਇੱਥੇ। ਉਧਰੋਂ IRGC ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆਈ ਸੀ 6 ਦੀ ਕਿ 6 ਬੋਰਡ ਸੁੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ 7 ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਇਰਾਨੀਅਨ ਬੋਰਡਸ। 7 ਇਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ। Let me pick his information ਜੇ ਉਹਦੀ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੀ। ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮੀਡੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗਲੀ ਨੈਰੇਟਿਵ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਲੇਟੈਸਟ ਨਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ UAE ਦੀ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, which is very important। ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਿਵ ਸਟਾਫ ਨੂੰ, ਨਰਸਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਘਰੋਂ ਡਿਸਟੈਂਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ ਡਿਸਟੈਂਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਉਹ ਰੱਖੋ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਵੈਰੀ ਬਿਗ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਰੀਜ਼ਨ ਕਿ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ। ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ UAE ਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਇਲ ਪੋਰਟ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਫੀ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਯੈਸ, ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਅੱਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ। ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਆਇਲ ਪੋਰਟਸ ਨੇ ਆ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਘੁੰਮਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਫੁਜੇਰਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹਾ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੋ ਕਾਲਡ ਹਮਲੇ ਜਿਹਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। 1 ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਂ ਆਲ ਸ਼ੋ ਯੂ। ਆ ਇੱਕ ਸੁਪਰਨੋਵਾ ਪਲੱਸ ਕੋਈ ਚੈਨਲ ਹੈ ਲੋਕਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਪ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੀ ਹੈ। ਉਹ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇੱਕ ਭਾਰਤੀ ਸ਼ਿਪ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਇਹ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਫੁਜੇਰਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। So that's one thing, and the second one is UAE ਦਾ ਫੁਜੇਰਾ ਕਿ ਇੰਡੀਅਨ ਜਿਹੜੇ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਨੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ 3 ਇੰਡੀਅਨ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪੁੱਲ ਦੈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਐਜ਼ ਵੈਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕੱਢਣੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ। ਜਿਹੜੇ ਆ UAE ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ 3 Indian nationals have been injured in today's attacks in Fujairah. We are in touch with the local authorities for ensuring adequate medical care and welfare of the affected Indian nationals. 11 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਖਬਰ ਆਈ ਹੈ। 11 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਅਨ ਕੌਂਸੂਲੇਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਪੋਸਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। UAE ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਆ ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਪੋਸਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਅੰਬੈਸਡਰ ਨੇ।
ਇੰਡੀਅਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ 3 ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਆ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਫੁਜਾਇਰਾ ਦਾ ਅਟੈਕ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹਮਲਾ ਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇੰਡੀਆ ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ UAE ਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਦਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਉਹਦੇ ਚ ਲਾਈਟ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਲੀਅਰ ਜਿਹਾ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਸੀਮਸ ਲਾਈਕ ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ UAE ਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਸਟੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਉਹ ਡਿਸਟੈਂਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ। ਹੁਣ ਦੇयर इज नो ਨੀਡ ਟੂ ਕਮ ਟੂ ਦ ਸਕੂਲ ਔਰ ਟੂ ਦ ਕਾਲਜ ਔਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੋਰ ਅਦਾਰੇ ਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ 'ਚ 3 ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਪੋਰਟਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਅਨਸ ਹੈ ਔਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਲੇਬਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਉਸੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਦੈਟਸ ਦ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਬਾय ਹਾਈ ਕਮਿਸ਼ਨ। 3 Indian nationals have been injured in today's attack in Fujairah. So the attack hoya, that means it's very clear. There is no second thought about that. Yothe attack hoya. That is there. So मैं ताही ऐसे करके लब रहा सी कि मैंने पता लग जाए। UAE ने back to back, मैं क्या थानू कि there is something going on. There is something going on. UAE ਦੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀਆਂ ਮਿਨਿਸਟਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਰਿਲੀਜ਼ ਜਾਰੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਸੀ UAE ਵੱਲੋਂ, ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਸੀਂ 3 ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕਰ ਲਏ ਆ। ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਡਰੋਨਸ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ। ਲੈਟ ਮੀ ਚੈੱਕ ਇਫ ਆਈ ਹੈਵ that statement. Yes, Ministry of Defense ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਗਈ ਸੀ। No, this one. ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲਸ ਨੇ 3 missiles were successfully intercepted. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰ ਸੀ ਡਿਫੈਂਸ ਦੀ, ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਡਿਫੈਂਸ ਦੀ, ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਵਾਲੀ ਆਈ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ। ਨਾਓ ਆਲ ਟੂਗੇਦਰ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਬਰ ਆਈ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਆ ਗਈ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਡਿਫੈਂਸ ਵਾਲੀ, ਫਿਰ ਆ ਗਈ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਇੱਕ ਆਈ ਹੈ ਖਬਰ। ਫੋਰਨ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਉਹ ਕੀ ਆਈ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ। That's the news from the foreign ministry. The United Arab Emirates has condemned in the strongest terms the renewed terrorist, unprovoked Iranian attacks targeting civilian sites and facilities in the country using missiles and drones, which resulted in the injury of 3 Indian nationals. So they also confirmed that 10 Indian nationals ਜਿਹੜੇ ਨੇ। So once again, I'm not sure ਕਿ ਜਿਹੜੇ 3 Indian national ਨੇ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਪੋਰਟ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕੁਝ, I don't know, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ unprovoked civilian sites and facilities in the country. In the statement, Ministry of Foreign Affairs affirmed that these attacks constitute a dangerous escalation, an unacceptable act of aggression, and a direct threat to UAE security, stability, and territorial integrity. In violation of the principles of international law and the Charter of the United States, the UAE emphasized that it will not tolerate any threat to its security and sovereignty under any circumstances, and that it reserves its full and legitimate right to respond to those unprovoked attacks in the manner that ensures the protection of its sovereignty, national security, territorial integrity, and the safety of its citizens, residents, and visitors in accordance with international law. The ministry further underscored that targeting civilian and civilian infrastructure is unequivocally condemned and rejected under all legal and humanitarian norms, stressing the needs
stressing the need to immediately halt these attacks and ensure full compliance with the cessation of all hostilities. The UAE holds Iran fully responsible for these unprovoked attacks and their repercussions. ਇਹਦੇ ਨਤੀਜੇ ਭੁਗਤਣੇ ਪੈ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਕਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਕੰਡ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, unacceptable act of aggression and direct threat to UAE security, stability and territorial integrity. ਸੋ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਇੱਕ ਖਤਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ sovereignty ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। So this is something very big, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ, ਮੈਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਔਰ ਇੰਨੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਵਿੱਚ ਫਲੋ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਾ ਫਲੋ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫਿਲਟਰ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਉੱਧਰੋਂ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਹੋਰ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚੋਂ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਕੋਈ ਨਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਮਿਸ ਹੋਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਟ ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਅਸੀਂ ਚੈਨਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਹੀ ਚਲਾ ਰਿਹਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਔਰ ਉੱਧਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਰਵਾਈ, that is also very important. ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੀਰੀਅਡ ਹੈ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਬਹਿਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਲੀਡਰਸ ਦੀ। ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ the question period shuru hai, I'm going to play some of the video ਜਿਹੜੀ question period ਦੀ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗੱਲਬਾਤ ਅੱਗੇ ਕਰਾਂਗੇ। Let me just remove this, ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਚੱਕ ਦਿਆਂ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ UAE ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ 3 ਮਿਨਿਸਟਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਫਲੋ ਕਰਾਈ ਗਈ ਹੈ। So that means ਕਿ there is going to be some kind of repercussion ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ। That is very good. Responsibility we all share. Every House of Commons ਦੇ ਵਿੱਚ oral questions, ਇੱਥੋਂ question period ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ official opposition leader ਸੀ the deputy leaders ਜਿਹੜੇ ਨੇ $35 billion Melissa more in the Lensman, last fiscal update alone. He promised to lower the debt. Instead, the deficits doubled from ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ just ਵਾਹਵਾ 1 ਵੈਸਾ year ਰਹੀ ago. ਹੈ। And he promised fiscal brilliance. ਇਹ But the ਮੁੱਪਾ not ਦੀ even so conservative industrial Globe and ministry Mail ਦੀ। calls that an inversion of reality. Once an expensive liberal, always an expensive liberal. This year, Canadian families will write a check for $3,400 just to cover the interest on the liberal debt. Why won't the Prime Minister stop forcing Canadians to pay the credit card bill and just allow them to get by? The Honourable Secretary of State for Financial Institutions. Mr. Speaker, Canada's new government is committed to build a strong, resilient and independent economy. Despite what we hear opposite, our economy is strong. The IMF projects our economy to be one of the most resilient, fastest growing in the G7. We're going to continue to build the economy. A spring economic update, invest $6 billion in the trades, it invests in the Sovereign Wealth Fund. Mr. Speaker, on this side, we're going to continue to build a strong economy. That side can continue with the rhymes and rhetoric. Thank you, Mr. Speaker. The Honourable Member for Thornhill. Sovereign debt fund. The Prime Minister actually told Canadians that he was the guy that you hired in a crisis and then spent double what the last guy spent. Just 5 years from now, the Liberal credit card bill will reach $1 trillion. All that spending has brought us the highest grocery prices, the worst housing prices, and a $2 a litre gasoline while everybody falls behind. The crisis guy is racking up more debt and promising somehow it's going to be different this time. When are they finally going to stop the credit card craziness and so Canadians can afford to live?
The Honourable Minister of Artificial Intelligence and Digital Innovation. Speaking of credit, we have the best credit rating in the world. Wages have grown twice as fast as inflation. What would this or the opposition cut? What would they cut? For example, would they cut support for our workers? Just today, we have invested $1 billion to support the steel, the aluminum, the copper industries hit by a trade war that they denied, and another $500 million for good jobs like at Bull Rock, where the building was steel. Would these guys cut support for those industries? Ask them, Mr. Speaker. The Honourable Member for Edmonton Gateway. Mr. Speaker, despite the illusions, with this Prime Minister, it's more cost, more blocking our resources, more of the same, because he's just another Liberal. This Prime Minister said a pipeline was more probable than possible, but there's no proponent, there's no start date, no completion date, no route, there's no plan. If the Prime Minister wants Canadians to believe he's not just another Liberal, will the government tell us on what date will construction start on this new pipeline? Just a date, please. L'Honorable Ministre de l'Industrie. Mr. Speaker, my colleague in charge of natural resources will be able to also answer that question. What I can add to that is that the Conservatives in all their questions always forget something that all Canadians know, which is we're in a trade war. And a lot of workers their jobs are at stake. And that is exactly why today we announced $1 billion through the BDC to help our steel, aluminum, and copper workers. And that's also why we announced $500 million to support workers across the country. We've been there since the beginning of the trade war, and we'll continue to be there. The Honourable Member for Edmonton Gateway. Mr. Speaker, it's not the Americans that are blocking a pipeline to the West Coast. It's this government. The biggest barriers that we have facing in the industry is the Liberal government. This Prime Minister has not reversed a single Liberal anti-development law, reduced a single tax on our resource industries, or delivered a single shovel in the ground on a new project from his major projects office. It's more of the same because it's just another Liberal. They said that they would move at unimaginable speeds. So on what date will construction start on the new pipeline? Just the date, please. The Honourable Minister of Energy and Natural Resources. Mr. Speaker, if instead of working on their social media clips, they actually spent some time talking to proponents, they would understand that we approved the Taylor to Gordondale pipeline and Pembina is building a pipeline. They would understand Enbridge approved the Sunrise pipeline and is building a pipeline. And if they actually talk to the government of Alberta, they would understand Alberta is coming forward with a proposal by July 1st, Mr. Prime Minister. L'Honorable député de Mégantic-Lérable. The Honourable Member for Mégantic-Lérable, Lobinière. One with 12 zeros. 1 0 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 0. $1 trillion. Mr. Speaker, that's the amount that the Liberals have added to the national credit card over 10 years. More zeros means more debt. More debt means more taxes. More taxes means less money in Canadians' pockets. This Prime Minister is just another Liberal. When will he start adding zeros to the national credit card? When will he finally let Canadians just pay the bills? The Honourable Minister of Industry. My colleague does not recognize that we are in a tariff war. We are here for our auto sector, our copper, aluminum, and steel sectors. And in fact, Quebec is very pleased with our announcement this morning of $1 billion for BDC and $500 million for economic development agencies. My colleague has to recognize that we have reduced government operating costs. Meanwhile, we are investing in order to create economic development. Our plan is working. The Honourable Member for Mégantic-Lérable-Lobinière. Well, I just add another zero to that, this time for the minister's answer. Because when a student piles up the zeros, they fail. This Liberal government is piling up the zeros and Canadians are paying for that failure. Costs are skyrocketing. Everything costs so much. Housing, food, gas. Why? Because the Liberal Prime Minister is printing more debt as if there were no tomorrow. But there is a tomorrow, and our children are going to have to pay the debt and the interest. This Prime Minister is just another costly Liberal
Is he finally going to put an end to his costly budgets on the national credit card? The Honorable Minister, I'd like to give my colleague an A+, for following his leader's instructions and just reading the question he was provided. He likes to make his little jokes. Well, we can give him a math lesson. Canada's growth is the second best in the G7. And we have the best fiscal position in the G7. Those are the facts. Those are the numbers. We have a plan. The Honourable Member for Saint-Jean, Mr. Speaker, the Liberals seem to have finally understood that it's terrible to just forget about our businesses in the tariff war in their economic update. But unfortunately, today's announcement seems to be very off the cuff. It's not going to really help the SMEs that are affected by new American tariffs. These businesses are clear. They don't want more loans. They already have too much debt. What they need is help modernizing, and especially what they need is liquidity to survive. This is a first step, but can the government confirm that there is more to come? The Honourable Minister of Industry, I'd like to thank my colleague for her important question. Indeed, we have announced good news for our businesses this morning, $1.5 billion to help with liquidity and with extremely favorable debt, no interest for the first year, and then very low interest for years 2 and 3. So एक कुछ सवाल ਜਿਹੜੇ थे French ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ The Honourable Minister for Canada-US Trade, as my colleague just indicated, More debt, more on the national credit card, all by the same old cost. supporting these industries, and that's why we're there to do more if necessary. This Liberal Prime Minister racks up the national credit card because he knows Canadians have to foot the bill. Despite all the Liberal illusions, it's more costs, more taxes, more debt, more on the national credit card, all by the same old costly Liberals. Every time these guys say they're going to change, they end up racking up more on the national credit card, now leaving Canadians with $1 trillion debt bill over the lost Liberal decade. Does the Prime Minister know this is Canadians' money, not his, or does he just not care? The Honourable Parliamentary Secretary to the Minister of Finance. Speaker, the Parliamentary Budget Officer says Canada's fiscal indicators are good, and the Bank of Canada Governor than anticipated. 11 billion less of a deficit, foreign direct investment in nearly 2 decades. We still enjoy a AAA credit rating. Wages are strongest fiscal position in the G7. Those things don't happen by accident, Mr. Speaker. They're proof that our plan is working. The Honourable Member for Calgary East. Does this guy want a gold medal for having the second highest deficit in the entire Canadian history outside of COVID? This Prime Minister skips on the bill while Canadians are skipping meals. More than 1 in 10 Canadians now are living in poverty, and the pain's only going to get worse by these guys piling on more and more debt. The Liberals spend like there's no consequences. It's Canadians that have to pay those consequences. When will he stop the reckless spending? Stop the out-of-control deficit so Canadians can afford to live. The Honourable Minister of Jobs and Families. Mr. Speaker, in that member's province alone, the National School Food Program is feeding nearly 60,000 children. And in early learning and childcare spots, Mr. Speaker, families are saving up to $13,700 per child per year, Mr. Speaker. And in fact, we've got the Canada Dental Care Plan in that riding as well, Mr. Speaker, which helps over 155,000 people in Alberta. Mr. Speaker, all across the province that member claims to represent, people are benefiting from Liberal developed programs that are helping with the cost of living and making sure families get ahead. The Honourable Member for Fort McMurray Cold Lake. The Prime Minister claims a new pipeline is more. ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗਤੀਵਿਧੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ 12 ਵਜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾਣਾ 5 ਘੰਟੇ ਹੋ ਜਾਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਮੈਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈਆਂ ਨਾ ਦੋਜ਼ ਆਰ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੇਟੈਸਟ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਆਈਆਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਨਫੈਕਟ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਆਈ ਸ਼ੁੱਡ ਸੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ ਲੇਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅੰਕੜਾ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੈਨ ਵੀ ਆਰ ਐਜ਼ ਆਫ ਸਪੀਕਿੰਗ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਜਿਹੜਾ ਅੰਕੜਾ ਹੈ ਭਾਰਤ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਗਭਗ
ਜਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪੋਸਟ ਦਿਸ ਓਵਰ ਹੇਅਰ। ਭਾਰਤ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੁਹਾਡਾ ਡੇਟਾ ਬਿਲਕੁਲ ऑफिशियल ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਬਾਹਰ, that's the number। ਸੋ ਅਸਾਮ, ਕੇਰਲਾ, ਪੁਡੂਚੇਰੀ, ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਐਂਡ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਬੀਜੇਪੀ 206 ਸੀਟਾਂ ਲੈ ਗਈ ਆਊਟ ਆਫ 294 ਇਨ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ। ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦਰਅਸਲ ਸ਼ਿਆਮਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਮੁਖਰਜੀ ਦਾ ਜਨਮ ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਜਨਮਦਾਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ਿਆਮਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਮੁਖਰਜੀ ਦਾ ਨਾਂ ਉੱਥੇ ਆਉਂਦਾ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੜਾ ਟਫ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਕੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋਤੀ ਬਸੂ ਕੀ ਔਰ ਹੋਰ ਕੀ ਕਦੀ ਲੱਗਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਲਾਗੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਹੁਣ ਆ ਕੇ 294 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 206 ਸੀਟਾਂ ਕਨਫਰਮ ਬੀਜੇਪੀ ਲੈ ਗਈ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਇਹ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ, ਜਦੋਂ ਵੈਨ ਵੀ ਆਰ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਆੜੀ ਸਟ੍ਰਿਪ ਜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮਿੰਗ ਵੀ ਦੇਖ ਲਓਗੇ, ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ, ਪਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ 12 AM 5 ਤਰੀਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ 12:12 ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਖਿੱਚੀ ਹੈ। ਸੋ 294 ਚੋਂ 206 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜੇਪੀ। ਹੁਣ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਨਾਲ ਰੌਲਾ ਤਾਂ ਪੈਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਕਈਆਂ ਹੀ ਜਾਣਗੀਆਂ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਜਿੱਤ ਰਹੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਕੇਰਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 63 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਗਈ, ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਭਾਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੇ ਹਾਰ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਰੌਲਾ ਪਾ ਲਓ। ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਦਾ ਵੀ ਕੁਝ ਹਾਲ ਅਜਿਹਾ ਹੀ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੀਟਾਂ ਤਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਲੁੱਟ ਲਈਆਂ। ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪਲੇ ਫॉर ਯੂ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਉਦੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋਰ ਆ ਜਾਣੀਆਂ। ਜੇ ਥੋੜੀ ਜੀ ਇਹ 'ਚੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤਾ ਫੋਕਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਆਪਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਸਵੇਰ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਰਜੀਹ ਦੇਈਦੀ ਹੈ। ਇੰਡੀਆ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਈਦੀ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਖਬਰਾਂ ਤੋਂ ਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੁਝ ਕਰ ਲਈ, ਔਰ ਲੋੜ ਪਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖ ਵੀ ਲਾਂਗੇ ਹੋਰ। So that's the information. ਹਾਰਨ ਤੋਂ ਆਪਣੀ, just to give you heads up ਕਿ ਇਹ ਆਪਣੀ ਵੀ ਸੀਟ ਇਹ ਹਾਰ ਗਏ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਵੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਰੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਟ ਸੀ ਉਹ। ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ ਪੋਸਟ ਇਟ ਓਵਰ ਹੇਅਰ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ, ਇਹ ਸੁਣ ਲਓ। धक्का दिया है, सेंट्रल फोर्सेस आ गई हैं। लेकिन लीडर्स ने वधिया लीडर ਉਹਦਾ ਹਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਹਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। They looted, ਕਹਿੰਦੇ 100 seats they looted. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ CBI ਵੜਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਆਪਣੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਫੋਰਸ ਵੜਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। TMC ਨੇ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਖੈਰ ਇਸ ਵੀ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਏ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਰਡ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਈਡੀਜ਼ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੱਢੇ ਗਏ ਵਿੱਚੋਂ।
victory, not moral victory. Immorally, whatever election commission has done with the central forces and prime minister and home minister is totally illegal. And we will It is total illegal कहना नहीं ये बर्दाश्त नहीं हो रही ममता बनर्जी को हार ममता बनर्जी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग लीडर बनी जाती है लेकिन मेरा मतलब ये नहीं है कि एक हार जी बर्दाश्त ना हो हार जीत खुली हुई है खेला होई बे ये होई बे वो होई बे बड़ियां ना मतलब गल्लां कीतियां गईयां लेकिन यू नो हार और जित जी चल रही है एंड दिस इज द इंफॉर्मेशन शुभेंदु अधिकारी ने इन्हों 15,105 वोटां नाल हराता ममता बनर्जी नूं ममता बनर्जी जिहड़े चीफ मिनिस्टर सी ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस दे AITC शुभेंदु अधिकारी बीजेपी दे 73,917 वोटां पईयां और ममता बनर्जी नूं 58,612 15,000 तो वध दे मार्जिन नाल इन्हां नूं हराता मोर देन 15,000 वोट्स भाई तुसीं अपनी सीट हार गए हो वो कहते 100 सीटां इस तरीके नाल गईयां जी ते जिन्नी देर तुसीं जितदे रहे हो दैट मीनस कि उदों सब कुछ फेयर सी दैट इज आल्सो इंटरेस्टिंग हुण तुसीं जे आ देखो इत्थे हुण तमिलनाडु दे विच TVK पार्टी पहली बार इलैक्शन पार्टी नवी बनी पहली बार इलैक्शन लड़ रही है 107 सीटां आउट ऑफ 234 सॉरी 234 चो 107 सीटां 107 सीटां लैके जित गए जिहड़े DMK स्टालिन वर्गे और होर वड्डे वड्डे जिहड़े इत्थे कर रहे सी क्योंकि देखो उत्थे हुण तुसीं जो मर्जी कहो कि जी हिंदू कार्ड खेडिया हिंदुत्व कीता ये कीता वो कीता ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬਿਆਨ ਇਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਸਟਾਲਿਨ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੂਇਜ਼ਮ ਹੈ ਔਰ ਹਿੰਦੁੱਤਵ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਸਰਵਨਾਸ਼ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਜੜ ਤੋਂ ਮਿਟਾ ਦਿਆਂਗੇ ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜੇਕਰ ਕਹੀਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਦੇਖੋ ਹਿੰਦੂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿੱਤਿਆ ਨਾ ਜਿਹਨੇ ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ ਜਿਹੜਾ 107 ਸੀਟਾਂ ਲੈ ਗਿਆ ਉਹ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਵਿਜੇ ਸੀ ਜੋਸਫ ਉਹ ਸਾਊਥ ਇੰਡੀਅਨ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ एक सुपरस्टार है जिवें रजनीकांत नूं थलाइवा कहा जाता ना थलाइवा रजनीकांत नूं इहनूं थलपति कहा जाता थलपति लेकिन गल ये है लेकिन आई एम सॉरी मैं हस क्यों रहा तुहानूं दसदा मैं हस मैं इस कर गया कि हार क्यों नहीं बर्दाश्त की जाती हार क्यों नहीं जिन्नी देर जित रहे हो तुसीं कहो कि आ वाह जी वाह असीं तां कमाल आ असीं तां ऐ करता असीं तां ओं करता असीं तां चकता असीं तां रखता उन्नी देर ये कही जाओ लेकिन जिद्दां ही कोई तुहानूं हरा देवे किसी स्ट्रैटजी दे नाल तो तुसीं कह दो ये चोरी हो गई धक्का हो गया हुकूमत ने धक्का करता ये करता वो करता एक वीडियो है AITC है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ਇਹਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਵਾਹ ਚੰਗਾ ਬੋਲਦੇ ਰਹੇ ਚੰਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਹਾਰ ਗਈ ਤਾਂ ਭਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੱਤਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰਹਿਣਾ ਕੌਣ ਆ ਸਕਦਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਦੇਸ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖੋ ਮਹੁਆ ਮੋਇਤਰਾ क्या कर रहे हैं? वो एक MP है। ये क्या हो रहा है? एक MP के साथ ऐसा कर रहे हैं आप लोग? किसी ने मीम बना के पाया सच अ बैड थिंग रियली सच अ बैड थिंग कि मीम बना के उन्होंने पाया होया और किसी कहते किसी MP नाल तुसीं इदां कर रहे हो उन्होंने घसीट के लियांदा जा रहा विच इज वेरी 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 सैड लेकिन हार नहीं बर्दाश्त हो रही कीता की जाए बहुत सारे होर इदां दे यू नो एक व्यक्ति सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है मिमिक्री आर्टिस्ट भी है रतन रंजन वो ममता बनर्जी बन के बीजेपी के हेडक्वार्टर्स बैठा बंगाल में आके इधर
ममता बनर्जी की नकल ला रहे हैं। তুমি কে করছি বঙ্গাল মে আকি ইধার আকি জয় শ্রীরাম করছি ভাগवा लगाबे তুমি আমি হবে না চলবে না তুমি हमारा बंगाल का खेला किया मोदी जी अमित शाह तुम लोग नोटिफाई करके हमारा बंगाल में सब हिंदू को एक किया है जय श्रीराम Oh my God. हम डरा के हम इधर टीएमसी का खौफ करा है सबका अंदर में डरा के वोट करा है और इधर तुम इधर आके हमारा खेला किया है हमेशा हम रिजल्ट है और ये ਜਿਹੜਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ 1 ਸੈਕ ਦਿਸ ਵਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀਆਂ ਸਟੇਟਸ ਜਿੱਥੇ ਇੱਥੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਏ ਆ ਆਪਾਂ ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਸਟ ਫॉर ਫਿਊ ਮੋਰ ਮਿੰਟਸ ਲੈਟ ਮੀ ਜਸਟ show you some ਵਿਜੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿੱਦਾਂ ਰਜਨੀਕਾਂਤ ਨੂੰ ਥਲਾਈਵਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿਜੇ ਨੂੰ ਥਲਪਤੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਵਿਜੇ ਜੋਸਫ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ TVK ਦਾ ਚੀਫ ਹੈ ਜਿਹਨੇ 107 ਤੁਸੀਂ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ 107 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤਿਆ ਮਤਲਬ ਲੈ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬਣੀ ਔਰ ਆਈ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਮਿਸਟਰ ਵਿਜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੀ ਇਜ਼ ਵਿਜੇ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ ਗਾਈ 107 ਸੀਟਾਂ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਪੱਤਾ ਖੇਡਿਆ ਗਿਆ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਦੋਂ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਦੇਵੇ ਜੇ ਤੂੰ ਇਹ ਕਵੇ ਕਿ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰਤਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਆ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸੱਤਾ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਲਾਤੀ ਆਹ ਲਾਤਾ ਸੱਜਾ ਲਾਤਾ ਜੇ ਜਿੱਤ ਗਏ ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ 92 ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀਟਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਮੈਜੋਰਟੀ ਉਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਯਕੀਨ ਬਣਾਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਇਹ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਬੈਡ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਅਸੈਪਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਦਾ ਹਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੈਪਟ ਕਰੋ ਕਿ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪਾਈਆਂ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਲੀਡਰ ਦੀ ਇਹੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਖੈਰ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੋ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਲੀਡਰ ਇਹ ਬਣੇ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਮਿਸਟਰ ਵਿਜੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਸਾਊਥ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਲੀਡਰ ਬਣੇ ਪੁਲਿਸ ਆਫਸਰ ਬਣੇ ਔਰ ਹੁਣ ਹੋਪਫੁਲੀ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਨਗੇ ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਲੈਟਸ ਸੀ ਇਹ ਜਿੱਤਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਭੀੜ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਵੀ ਰਹੇ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਇਹ ਆਪਣਾ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਭਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੌਰੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਵੋਟਸ ਜਿੱਦਣ ਵੋਟਿੰਗ ਸੀ ਫਸਟ ਫੇਸ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਬੂਥਾਂ ਚੋਂ ਏਦਾਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਈ ਸਿਰਫ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਰੇਜ਼ ਹੈ ਇਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਜੈ ਲਲਿਤਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਿੱਤੀ ਰਹੀ ਹੈ NTR ਫੈਮਿਲੀ ਜਿੱਤੀ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਮੂਵੀ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਆ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਚਿਰੰਜੀਵੀ ਦਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਇਜ਼ ਦ ਡਿਪਟੀ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਈ ਥਿੰਕ one of the South Indian states and it's fairly new just ਨਵੀਂ ਪਾਰਟੀ 107 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਜੇ ਥਲਪਤੀ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡ ਲੈ ਗਏ ਵਿਜੇ ਸੀ ਜੋਸਫ I want to remind again and again he's a Christian guy ਨਾਮ ਉਹਦਾ ਵਿਜੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਗਾਈ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਹੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੈਰੇਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਸੈੱਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜੀ ਉੱਥੇ ਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਇਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਉਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਟੋਟਲੀ ਯੂ نو ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਨੂੰ ਘੁਮਾਈ ਜਾਓ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹੀ ਜਾਓ ਵਿਜੇ ਸੀ ਜੋਸਫ पूरा नाम किया विजय चंद्रशेखर जोसफ पिता क्रिश्चियन माता हिंदू राजीव गांधी माफ करना राहुल गांधी ने भी पाया राहुल गांधी कहते हैं आई स्पोक टू थीरू विजय एंड कांग्रेचुलेटेड हिम ऑन TVK स्पेक्टेक्युलर रिजल्ट दिस मैंडेट हुण इत्थे मैंडेट है तुसीं देखो दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग ਉੱਥੇ ਮੈਂਡੇਟ ਆ ਜਾਣਾ ਔਰ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਿਪੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮਿਸਾਲ ਹਿਪੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੀ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਗਿਵ ਮੀ ਓਨਲੀ 2 minutes ਜਸਟ 2 minutes ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ
ਉਹਨੂੰ ਫਿਕਸ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੋ ਦੈਟ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਪਿਕਚਰ ਦਿਖਾ ਸਕਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੱਪ ਦੋ ਮੂੰਹ ਦੇਖੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਲੀਡਰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਦੋ ਮੂੰਹ। ਮਤਲਬ ਹੱਦ ਮੁਕਾਤੀ ਯਾਰ। ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਲੀਡਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਪਨੇ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ ਦੇ, ਏਦਾਂ ਬਣੋਗੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਏਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ? Just to show you some clear picture. You will be surprised. ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਦੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਕਿ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਆ, ਔਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿਓ ਜੀ ਮੁਲਕ ਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਬਣਾ ਦਿਓ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਪਬਲਿਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਕੋਈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਬਣਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਪਬਲਿਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆ ਲਓ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ 4 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਟਵੀਟ ਪਾਇਆ, ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜਾ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ 4 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਮੈਸੇਜ ਪਾਇਆ, ਉਸੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ ਹੀ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਪੋਕ ਟੂ ਥੀਰੂ, ਜਿਹੜੇ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੌਪ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਣੇ ਆ ਜਿਹਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, and congratulated him on TVK's spectacular result. This mandate reflects the rising voice of youth which cannot and will not be ignored. My heartfelt thanks to the Congress worker of Tamil Nadu and Puducherry for their hard work and support. I reiterate that the Congress party will continue to protect and serve the people of Tamil Nadu and Puducherry. Puducherry ch kyun unhone kiya? Look at this. Puducherry ch AINRC 12 ਸੀਟਾਂ, DMK 5, BJP 4, ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ 63, ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ 5 ਸੀਟਾਂ, ਇੱਥੇ 107 ਸੀਟਾਂ ਤੇ 5 ਸੀਟਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀਆਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਦੇ ਰਹੇ TVK ਨੂੰ, TVK ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ 4 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ। ਫਿਰ 2 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਸੇਜ ਪਾਇਆ, ਅਸਾਮ ਐਂਡ ਬੰਗਾਲ ਆਰ ਕਲੀਅਰ ਕੇਸਿਸ of the election being stolen by BJP with the support of the election commission. Look at this hypocrisy. ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਡੇਟ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿੱਤ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿੱਤ ਉਹ ਹੋਈ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਮੈਂਡੇਟ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਰ ਗਏ, being stolen by BJP and the support of election commission. We agree with Mamta ji. More than 100 seats were stolen in Bengal. ਆ ਦੇਖੋ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ, ਔਰ ਇਹ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਘੁੰਮਣ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਓਮਾਨ 'ਚ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਥਿਊਰੀ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾਤੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਹੈ। ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਹੀ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਇਨ ਇੰਡੀਆ। 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗਿਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੋਂ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਵੀ ਹੈਵ ਸੀਨ ਦਿਸ प्लेबुक बिफोर, मध्य प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र, लोकसभा 2024 एक्सेट्रा, चुनाव चोरी, संस्था चोरी और अब और चारा ही क्या है। लेकिन उत्ते उस तो 2 घंटे पहला ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਪਾਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ 2 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬੜਾ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾਲਾ ਮੈਸੇਜ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ ਕਿ ਕੇਰਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਹੋਣਾ। ਕੇਰਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਹਾਂ, ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਮੈਸੇਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤਿਆ।
ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੇ ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਨੂੰ ਕਹਤਾ ਸਪੈਕਟੈਕੂਲਰ ਰਿਜ਼ਲਟ, ਮੈਂਡੇਟ ਰਿਫਲੈਕਟਸ ਦਾ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਵੌਇਸ। ਲੇਕਿਨ ਥੱਲੇ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਹਾਰ ਗਏ, ਬੁਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਾਰ ਗਏ। ਓ ਮਾਈ ਗॉड, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹਰਾਤਾ। ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ, ਇਟਸ ਜਸਟ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਯੂ। ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਘਟੀਆ ਹਰਕਤ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿਖਾਣਾ ਮੈਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਘਟੀਆ ਹਰਕਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਸੀ ਦਿਸ। ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ 3 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਸੇਜ ਪਾਇਆ ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੇਰਲਮ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਟੂ ਮਾਈ ਬ੍ਰਦਰਸ ਐਂਡ ਸਿਸਟਰਸ ਇਨ ਕੇਰਲਮ ਫॉर ਅ ਟਰੂਲੀ ਡਿਸਾਈਸਿਵ ਮੈਂਡੇਟ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮੈਂਡੇਟ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬੀਜੇਪੀ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ। ਇੱਥੇ ਕੇਰਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। Congratulations to every UDF leader and worker for a hard fought, well run campaign. As I said before, Kerala has the talent, Kerala has the potential, and now Kerala has the UDF government with a vision to harness both. I look forward to seeing my Kerala family soon. क्योंकि आप गए हुए बाहर, तो ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਵੋਟਾਂ ਨਹੀਂ ਚੋਰੀ ਹੋਈਆਂ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੀਤੀਆਂ ਹੈਕ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪ ਜਿੱਤੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਜੇ ਕਹਿਣ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਾਓ ਨਾ, ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਦਾ ਮੈਂਡੇਟ ਕਲੀਅਰ, ਮੈਂਡੇਟ ਰਿਫਲੈਕਟਸ। ਜਿੱਥੇ ਹਾਰੇ ਅਸਾਮ ਤੇ ਬੰਗਾਲ ਚ, ਰੋਣਾ ਦਾ ਭਾਈ ਫਿਰ ਪੈਣਾ ਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਨਹੀਂ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਹਾਲਾਤ ਇਹੀ ਹੋਣੇ ਆ। ਖੈਰ, ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਾ। ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਦਰਅਸਲ ਹੈ ਕੌਣ? ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ 624 ਕਰੋੜ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਥੀਰੂ ਵਿਜੇ ਕੌਣ? ਜਿਹੜੇ ਟੀਵੀ ਕੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ 107 ਸੀਟਾਂ ਦਾ ਜੇਤੂ ਹੋਏ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਲਾ ਰਹੇ ਸੀ। 624 ਕਰੋੜ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦੱਸੇ ਜਾਂਦੇ, ਵਰਥ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ 624 ਕਰੋੜ। ਖੈਰ, ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ 5 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਰਿਹਾ। ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਟਾਫਟ ਇੱਕ ਕੁਇਕਲੀ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਰੁਕਣਾ ਵੀ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਆਈ ਡੂ ਨਾਟ ਮਾਈਂਡ। ਸ਼ਾਮੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਹੁਣ ਬੀਜੇਪੀ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਅੱਖ ਰੱਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਟੂ ਬੀ ਓਨੈਸਟ ਰੱਖ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁਝ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸ਼ਾਮੀ 5 ਵਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਮੋਹਾਲੀ 'ਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ। ਹਜੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿ ਰੁਕਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਸੋ ਆਈ ਟੇਕ ਦ ਲੀਵ। ਕੱਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਨਸ ਦੇ ਹੈ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ, ਉਹ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ। ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ ਲਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਨੈਕਸਟ ਗਵਰਨਰ ਜਨਰਲ ਦੀ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੌਣ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਕੱਲ ਜਾਰੀ ਹੋਣਾ। ਕੱਲ ਜਾਰੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆ ਇੱਕ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਹੁਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ। ਇਹਦਾ ਬੈਨਰ ਜਿਹਾ ਲਾ ਦਈਏ ਸੋ ਦੈਟ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ। Carney to name Canada's next Governor General on Tuesday. Sources. CBC ਨਿਊਜ਼ ਅਦਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈ ਗਈ ਹੈ ਬੜੀ ਪ੍ਰਮੁਖਤਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਭ ਨੇ ਇਹਦੀ ਲਗਾ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਯੈਸ, ਆਲਮੋਸਟ ਸਭ ਨੇ ਲਾਤੀ ਜੀ।
ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਇਹ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ ਆਈ ਵਿਲ ਟਰਾਈ ਕਿ ਜੇ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕਿਸੇ ਵੀਡੀਓ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੀ ਲਾਈਵ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਤੋਂ ਵੀ ਆਈ ਤਾਂ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਾਂਗਾ। ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਸ ਦ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਸੋ 5 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਈ ਐਮ ਰੀਅਲੀ ਥੈਂਕਫੁਲ ਟੂ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਐਂਡ ਆਈ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਲ ਆਫ ਯੂ ਕਿ ਕਾਈਂਡਲੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਿਰਚਾਂ ਲੜੀਆਂ ਨਾ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਜੇ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਓਪੀਨੀਅਨ ਪਾਇਆ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ। ਇੰਨੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਲੜਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ, ਕੌਣ ਕਿਵੇਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪੀਸ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿਆਂਗੇ। ਬਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਆਈ ਰੀਅਲੀ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਜੁੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ। ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਏਗੀ। ਉਹ ਤੱਕ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਰਾਖਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਨਿਊਜ਼ ਡਰਬੀ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ।